ʻIo, pea ʻoku lahi ʻaupito ʻoku hoko mo tonu mo e ngaahi. Ko e Even, ko e pule ʻaupito ena mahalo. Ko e fineʻeiki ko ena ha tafaʻaki, ko ʻene tamai. Sai. Ko e kamata pē ko ē ʻetau polokalama, siʻi kole fakamātoato atu. Mo tolu ko ena ʻi tuʻanga. Kapau pē ʻoku ʻi ai ko ena ʻoku kiʻi vela fale, you can excuse, eh? Ka kapau ʻoku ʻi ai ko ena ko ha toe tukuinga, kole atu mo kātaki mai ki loto ni. Ke toe lahi pē ngaahi sea ke tau fakaʻaongaʻi, eh? Sai, kuo hokosia e taimi ke tau kamata ai, ʻo fakatatau pē mo e taimi naʻe fokotuʻutuʻu ke hoko ai ʻetau polokalama, kae tautautefito ki he faingamālie kuo lava mai ai e fakafofonga ʻo Tongatapu 7, ke ne kau fakataha mo kitautolu ʻi he vāhenga ni. Kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa fakatapu ki heʻetau Tamai ʻoku ʻafio ʻi he langi, ko ʻene tāpuekina kitautolu, lava ke tau aʻusia ʻa e efiafi fakaʻofoʻofa ko eni. Tapu atu heni kia houʻeiki, tapu atu kia Pāutu, pehē kia Fifine mo Kiena mo haʻa matāpule. Tapu atu heni ki he siʻi ngaahi faʻē. ʻOatu e fakatapu makehe kia ʻIkilau pea mo hono hoa. Ko e tamaioʻeiki pea mo e kaunanga, mahalo ko naua ʻoku na matotuʻa ni ʻiate kitautolu, fakatātā ʻa e taimi ke tau ʻi. Fakatapu makehe ki he fafo, kia Piveni. Faingamālie ʻoku ne fakavavevave hono taimi, kae lava mai ki Brisbane. ʻA ia ko ʻene ʻosi heni Brisbane, hoko atu ki Senē, fakaʻosi ki Melbourne, foki atu ki Tonga. Pea kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoatu ha fakaʻapaʻapa makehe ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, fakatātā kitautolu ke tau mai ʻo hoko ʻa ʻAositelēlia ni ko e fakalahi ko ʻetau hiki mai, hiki fonua mai ki ai. Tau kamata, pea ʻe anga pehē ni ʻetau polokalama. Ka hili pē eni, ko e polokalama fakalaumālie, he ʻikai ke anga tui. Ko e maki polokalama fakalaumālie ko e manoʻi mo tui, ʻe ngata pē ki holo ko eni. ʻE foaki ange kia Kiena, ko e setuata fakamafai ia ʻa e Siasi Sāʻuli Kākā Fakahoko ki Tonga, ke ne fakahoko ʻetau polokalama fakalaumālie, pea ka hili ko ia te tau toki hoko atu mei ai. Ko e fakamolemole atu ē. Faingamālie ko eni ʻoku tuʻu maʻu pē kamata ʻetau feohi. Ko e pē ko e punake ke ʻo mai pā tau hili. ʻE he 114, veesi pē 12. ʻE ʻosi ko ia, pea ʻoku fai ʻa e tau lotu. ʻE Tamai, hono ʻikai ʻea, ko e anga ʻene fakaʻofa. Kiu ai ngutu ʻoku lea, ke tau ai nāunau pea mo e lāngilangi ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ʻi he faingamālie ʻo e moʻui ʻi he ʻaho ni. ʻE mahino ʻe kei ope mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea mau lavemonū ai ʻi he ʻaho fakakoloa ko ē. Fakafetaʻi muʻa ko e fokotuʻutuʻu eni naʻe fai ʻe he tangata. Ka ko e houa ni pea mo e ʻaho ni, ʻoku mau mātā tonu ʻi he fai ʻe he ʻAfiona ʻa hono fakaola ʻo e ngāue mo e fakaʻamu naʻa mau ʻamanaki ki ai. Mau fakafetaʻi ʻOtua ko e hā ko e feʻiloaki fiefia mau fai pea mo e fakafofonga Fale Alea, ʻo ne lava pea mei Tonga. Ka ko e taha pē ʻuhinga ʻoku mau ʻi heni ai ʻOtua, ko ia ko e maʻumaʻuluta homau Tonga. Ko ia ko e mahino kiate kimautolu ʻa ʻemau kei tauhi, ko ʻemau kei ʻofa ki hoʻo ʻAfio, ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku mau fai. Tāpuekina muʻa fakafofonga, pea mo e folau ʻoku ne fai. Mau ʻi heni pea mo e kau tangataʻeiki, kau mai kau fineʻeiki. Mau pehē ni mo e kakai, neongo ʻoku mau kātoa heni he vahefonua ni. Ka ʻoku fakafetaʻi pē muʻa ʻOtua, ʻa e mahino ʻoku ʻikai ke filifilimānako hoʻo ʻofa. ʻOku ke tauhi, ʻoku ke ʻofa tatau pē, pea ki he māʻulalo ʻo aʻu ki he māʻolunga taha ʻo e moʻui. Ka mau fakafetaʻi ʻa ʻemau lavemonū. ʻA ʻemau fakaafeʻi, ʻe afe mai ʻa e fakafofonga Fale Alea, ka ko homau fakafofonga mei Tonga. Ke mau ongona ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ki homau fonua. ʻE mau fakafetaʻi pē muʻa ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ʻemau ʻuhinga ʻemau ʻi heni, ko ʻemau nofo ki ha tafaʻaki. Ka ko ʻemau nofo ki he lelei, mo e fakalūkufua ʻo ʻemau ʻamanaki lelei, ko e fonua naʻa mau tupu hake ai ko Tonga, ko e fonua ʻo e ʻamanaki lelei. Tāpuekina muʻa ʻa e feohi ʻoku mau fai ʻi he houa ko eni. Tuku muʻa ʻOtua, mau nofo laumālie ke ne tataki kimautolu ki he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku mau fai. Ka ha ngaahi lea, ka ha fiefia, tuku muʻa ke hā kiate kimautolu ʻa e ʻīmisi totonu ʻo e ʻAfiona. Pea tuku muʻa ke ʻea atu ia ki he taha kotoa pē. Ko tautolu ko e kāinga pē, ko e fāmili pē taha. Naʻa tau tupu mai pē mei he fonua ko Tonga. Tāpuekina muʻa ngaahi ʻofa kotoa pē, mau pehē ni pea mo e kau tangataʻeiki, pehē ki he kakai kotoa pē, mau pehē ni, mau fiefia. Neongo naʻe fai mai ʻa e folau ʻa e fakafofonga ko ha ʻuhinga kehe. Ka fakafetaʻi kuo fakaafeʻi kimautolu ʻi he vahefonua ni, tuʻu pē ni, ke fai ha feʻiloaki. Ka ko e tuʻunga e fiefia ʻoku mau fai ʻi he ʻaho ni. Mau kole ʻOtua, tāpuekina muʻa kimautolu, ngaahi fakakaukau, mo e ngaahi meʻa kotoa pē te mau fai ʻi he ʻaho ni. Mau hanga ʻe ʻOtua hapai hake ngaahi meʻa kotoa pē. Ke ke muʻa vaka ʻi heʻemau meʻa kotoa pē ʻoku mau fai. Tāpuekina muʻa ʻa e ʻofa kuo tuku ʻi homau lotolotonga. Mau hanga ʻe ʻOtua, ko e ʻofa kuo fai ʻe he kau fefine. Mau hanga ʻe ʻOtua hapai hake meʻa kotoa pē. Mau ʻilo ko e toʻo ia mei he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa e kakai masiva. Mau ʻilo e fakafofonga, ka mau ʻinasi ai. Ko e mau ʻOtua fakamālohia, ko mau sino, ko e ngaahi fatongia kotoa pē. Mau hanga ʻe ʻOtua, tāpuaki kotoa pē, mo e lotu, mo e hū, mau fai ʻo koe. Mau foaki atu kimautolu. Ke ke meʻangāue kimautolu ʻo Tonga ʻa mai kahaʻu na. Taha ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai ʻa e loto vaivai. Fakakātoa ʻa e ʻAfio. Mau kole ʻi he Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, tau fakamālō ki ai. Ki ai, ko ia ko e lotu fakaʻofoʻofa naʻe fakahoko kiate kitautolu. Ko e taimi ni mahalo ko e taimi lelei taha eni ʻo e ʻaho. Tau maʻu meʻatokoni, ē? ʻA ia te tau, ʻoku ou fakaafeʻi atu ki mau. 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 ʻIo, mou kātaki atu, mahalo ko e taki, taha atu pē mo e. Ka ʻi he taimi tatau, ko e kole pē tatau, ke ne kātaki ʻo tātā ha fasi. Ko e ʻosi ko ē ʻoku maau ko ē ki lalo, maʻu mo e meʻa tokoni, ko e hoto atu leva ki he polokalama hoko mai. ʻE? Ladies first, always, ladies first. Mai ka mau ʻe. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Sai, ʻoku ou tui ʻoku mou fakaʻosiʻosi maʻu hoʻomou ngaahi meʻatokoni. Ē? Ko e ke, mahalo ʻoku mou sio mai ʻa kinautolu ko ē he ope, ʻoku lolotonga live stream foki ʻetau kiʻi fakataha ko eni ʻi he letiō ko ē ʻi Viponi. Ē? Letiō ko ē ʻoku fakapolokalama mo tō mo manako fakapolokalama ʻa e fakafofonga he fakafonua foʻou. Live stream ia ʻi he polokalama ko ē. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻosiʻosi ko ē hoʻomou maʻu meʻatokoni, ko e ʻosi pē ko eni ke tau tuku ki lalo, ke tau fakaafeʻi leva ʻa Vilinuku, ke kātaki mai ʻo fai haʻatau lea talitali. Pea ka hili pē ko ia e lea talitali ʻe fai ʻe Vilinuku, pea ko e taimi, mahalo ko e taimi fakamāfana ai ha faʻahinga fakataha ʻoku siʻi faʻa lava ki ai e fakafofonga, taimi lea māfana. Ē? Ko e taimi ia ʻoku fakatā kiate kimoutolu, moutolu ʻoku mou ʻi ai ha meʻa ʻoku mou fie lea ai, mou manatu melie ʻo e tangata ko eni, pe naʻe ʻi ai ha feituʻu naʻa mou fekauʻaki ai, pe naʻe ʻi ai hano ʻaonga ki homou fāmili ʻi Tonga. Pe ko ha taha pē ha faʻahinga ngāue naʻa mou ʻilo naʻe ʻaonga ki ai e tokotaha ko eni. Ko e taimi ia ke fai ai ʻetau ngaahi lea māfana. Pea ka hili ko ē ʻetau ngaahi lea māfana, ʻe toki ʻoange leva e faingamālie kia Piveni, ke ne fai ha lea maʻa kitautolu. Ko e hili ko ē lea ko ē ʻa Piveni, kuo fakatāpapa maʻa Paʻutu. Ko ia ko ʻoku ʻi ai ʻene fehuʻi, ko ia e ʻuluaki fuofua fehuʻi. Ē, ko e toki taimi ia ke fakahoko ai ʻetau ngaahi fehuʻi, ha faʻahinga meʻa pē. Fakasōsiale, ʻoua te mou pehē ko e ngāue politikale pē. Pea mo e fakalaumālie, fehuʻi moutolu. ʻE lava lelei pē ia e tangata mei Lolo Halaevalu, tali fai mai. Vilinuku. ʻIkai ke u fakasaʻia ʻi he fatongia lea, he ʻoku ʻikai ke u lava fakamapua puke, ʻoku loʻimata he fiefia. Ka neongo ia ʻoku ou pehē ke tali e fatongia, ʻoku ou kona ke taki ai nautolu, mo e fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ko eni. Ka fakamalumalu atu ki muʻa ʻi he tala fakataha. Neongo ki aoao ʻi he kamataʻanga ʻo e fakatahaʻanga ni. Kae ʻatā mo e kiʻi motuʻa ni ke fakakakato atu ʻa e fatongia ni. ʻE fakafofonga, ʻoku mau laveʻi pē ho mahuʻinga. Ko e meʻa hoʻo ʻau ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻi he ngaahi polokalama ʻoku ke fakakaungātāmaki ai, kuo ʻosi maau pē ho ʻasenita. Ko hono ueʻi hoʻo ʻasenita, kae kaunoa atu ai ʻa e siʻi tuʻunga mātuʻa mo e finemātuʻa ʻoku fokotuʻu atu mei he vāhenga Brisbane. ʻOku hounga moʻoni ia kiate kimautolu. Ka ʻoku mau fakamoʻoni ai ʻa e meʻa ʻoku ke malangaʻaki ʻi he taimi kotoa. Pea ko eni, kuo mau sio mata tonu ai hoʻo mahuʻingaʻia ʻi he kakai. Naʻa ku lave ʻanenai ʻi heʻetau pōtalanoa ʻi tuʻa, ko kimautolu ko eni ʻoku fetāutuʻi heni ʻi he efiafi ni, heiʻilo pe ʻe toe ʻi ai ha taha ia ʻe foki ki Tonga. Ko ʻemau fānau ʻamautolu kuo mahino kotoa ʻenau tupu ʻanautolu heni, pea heʻikai pē ke nau toe foki kinautolu ki Tonga. Ka neongo ia, ʻoku ʻikai ngalo homau Tonga, mo ʻemau mahuʻingaʻia ʻi he kuʻi Muileleu, ne tā mei ai homau uho kehe. Fakamālō lahi atu ʻaupito kiate koe ʻi hono tali ʻa e fakananini ne fai atu mei he tuʻunga mātuʻa ni, ʻi he afe mai muʻa ʻo folau, ʻe fakakau atu muʻa kimautolu ʻi hoʻo ʻasenita. Ke u fakafofongaʻi atu ʻa ʻemau houʻeiki Brisbane, ke meaʻi pē koe, kae ʻumaʻā e tuʻunga mātuʻa, mo e tuʻunga finemātuʻa, kuo ne nau lave tonu ʻi hono fokotuʻutuʻu ʻa e ngaahi polokalama ko eni. ʻE kāinga, ʻoku ou toʻo muʻa e faingamālie ni ke fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi he hiki mai ke tau kaungā alanima ʻi hono fakakakato e polokalama ko eni. Heʻikai te u lave hingoa, he ʻoku ke ʻilo pē ʻe koe ʻa koe. Fakamālō atu ʻi he ʻofa mo e ngaahi tapa kehekehe ne mou alanima mai ai ʻo lava kakato ai e fatongia ʻo e pō ni, pea maʻamaʻa ʻa e meʻa naʻe mamafa. ʻOfa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu mo e talamonū, naʻe faʻa lea atu foki, ko e taimi naʻe maʻu ako ai ʻEne ʻAfio ʻa Tupou Fā ʻi Senē, ko e taha eni ʻo ʻene ngaahi tō folofola, ʻoku ou lava meʻa, he ʻoku ʻikai ko au pē ʻoku lotu maʻaku, ʻoku lotu kotoa mai ʻa Tonga maʻaku. ʻE Piveni, ko ʻemau fetāutuʻi ʻi he fonua ni, ʻoku ke kau ʻi heʻemau ngaahi lotu kotoa pē. Mau ʻilo hono melie ʻemau nofo ʻi he fonua ʻoku puleʻi fakatemokalati. Mau ʻilo hono lelei Ka ko e maʻu fakaʻamuʻa ia kia Tonga mai ē. Ke pehē mai ʻi hono puleʻi hotau kiʻi motu, ke tauʻatāina pea maʻu e faingamālie, pea ongo e leʻo ʻo e tokotaha kotoa pē. Pea mau houngaʻia ʻi hoʻo tuʻu tokotaha. Alialiaki ʻo ʻikai ke ke toe lafe, ʻo ʻikai ke ke ilifia, ka ke tuʻu ʻi he totonu, he mau ʻilo pau ʻe inu melie mei ai homau siʻi kāinga ʻoku kei toe atu ʻi motu. Fakamālō lahi ʻaupito kiate koe. Fakatauange ke Tamai Hēvani ke fakaivia koe, fakalōloa hoʻo moʻui, pea ʻoatu kiate koe ha ʻatamai maama, ke ke lava ʻo makupusi, pea ke aʻusia foki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻe makatuʻunga mei ai e lelei ʻo e siʻi faʻē ʻo e kakai, ʻo hangē ko ia ʻoku ke faʻa lea ʻaki, ke ʻohake fofonga ʻo e masiva. Ke tokangaekina ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku faingataʻaʻia. ʻOku fakalahi atu ʻaupito kiate kimoutolu mo e talamonū ʻi he feohi ʻoku tau fai. Pea ka ʻi ai ha taimi ʻoku tau māvae, ke faingataʻaʻia ai pē koe, pea maluʻi koe ʻe moʻui ʻe he Tamai Hēvani ʻi he feituʻu kehekehe kotoa pē te ke fononga ai, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia. Lavea ai e fāmili, lavea e siasi, pea mau siʻi lavea ai mo kimautolu, ko e kainanga e fonua. ʻOku fakalahi atu ʻaupito kiate kimoutolu, ko e ngataʻanga ia ki lea, lea ka. Mālō Father, fakamālō kia Vili, ko e lea fakafeʻiloaki pea mo e lea talitali fakaʻofoʻofa naʻe lava pē ke fakahoko. Mou toe kiʻi pasipasi mai kia Vili. Ko e laulau atu ʻoku tau toko 407, ka ko e mou pasipasi. Ko e mou pasipasi ʻa e meʻa ko e tolu mā hoa. Sai, faingamālie ko eni, kimuʻa ko ē ke fai ʻetau lea māfana, tau kole kia DJ Kalo. Kalo, kai mai haʻatau kiʻi fasi, kiʻi fakavaʻa atu, pea ʻosi pē ko e fasi ko ia, pea fakaʻatā leva ʻa e haʻofanga, ko ia pē ʻoku fie lea māfana kātaki mai. Ko ʻetau taimi, tau tuku pē, kai mai ni, e ko ʻi ʻUsi. Okay. Mālō, mālō, mālō. Okay. Faingamālie ko eni, ʻe fakatakiva kiate kimoutolu ʻoku mou fie lea, ʻe tau tuitui pē mahalo kapau ʻe lava ʻaki lea ʻe toko fā, ʻe aʻu pē ʻo nima, kae fakaʻatā pē kiate kimoutolu. Mahalo ka miniti ʻe ua, miniti ʻe tolu, ʻoku kau ia he lōloa. Naʻa tamai ʻo ika māmani, miniti ʻe taha ʻoku kau ia he lōloa. Okay. Ko e tuku ange kiate kimoutolu, ke mou fai ia ha lea, ko ha meʻa ʻoku mou fie lea ki ai. ʻE lava pē ko e ʻoatu e maika, ʻe lava pē tuku mai mei he fuʻu kapau ʻe fie. Okay. Kole pē ke u fakatapu atu heni ki he ʻEiki, ʻa e matāpule. ʻOku ou fakatapu heni ki he ʻEiki Lau, ki he Lau. ʻOku ou fakatapu heni ki he Fakafofonga, Tefito Tongatapu. ʻIa, naʻe ʻikai ke ʻamanaki ke fai ha mo e tefito. Ko e meʻa fakafiefia ʻetau fakataha mai ki he palepale naʻe lele e kalapu lolo. Ko e pulanga ngai. Pea, naʻa ku ʻamanaki pē foki, ʻe ʻuluaki meʻa hake e Fakafofonga Tefito ʻo fakahoko mai ia, pea tau toki hoko atu. Kae kehe, naʻe tuku pē ke ko e faingamālie ʻo ʻIa, fakamolemole pē tamasiʻi houʻeiki. Kae kehe, ko e tuʻunga he pō ni naʻa mai ʻAtelaite pē pea mo e Fakafofonga Tefito ko ē. Ma ko e talanoa ki ai, pea naʻa ku puke pē e fehuʻi naʻa ku fakaʻamu ke u fai ki he Fakafofonga ko eni, he naʻa ku ʻilo pē ʻe fou mai ki ai. Pea ko e pō ni, ʻIveni Tiukala. Ne ʻalu hake foki ai ki he post ʻi he Facebook ʻo pehē, mou kātaki kāinga Brisbane, mou kātaki mai ke kātaki ʻo ʻi ai e Fakafofonga fika fitu ʻo Tongatapu. Pea ʻoku tohi hake ai. Kātaki fakamolemole ko e Fakafofonga fika fā pē ʻoku ou tali ange ki ai. Kae kehe Fakafofonga. Te u lava mai ʻi ko e kau Vavaʻu. ʻOku ʻikai ko ha Tongatapu ko koe. ʻOku ʻikai ko ha Fakafofonga Vavaʻu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku tuʻu he efiafi ko eni. ʻOku ʻOku lahi e kau nima atu he mo mai na fai meʻakai mei Tonga. Mai ia fia koniteina na mo mai. Pea, ko e ʻuhinga ʻoku kole atu ʻa e ʻaho ni, ka ko e ʻuhinga ke uʻi. ʻE tuku atu ka ko e fakafofonga ke hanga muʻa ʻo fakamahino mai. Moʻoni pē ʻoku tau sio kātoa pē he ngāue ʻa e ngaahi tālanga. Pea mo e founga ngāue ʻoku fai ai hoʻo ngāue. Ui ko e freedom fighter, ko e fakafonua foʻou. Ko e fehuʻi ia. ʻE ui ai ʻa e kakai ʻoku nau tohi mai ʻi Pautu. Ko e mole muʻa fakahoko atu ki he fakafofonga. ʻE kiʻi fakamatala mai ke mahino ange ʻa e fakafonua foʻou ko eni, pe ko ha toe fokotuʻu eni ha puleʻanga kehe. Pe ko e puleʻanga, hotau puleʻanga pē ʻi Tonga. Ko e ʻuhinga foki ia ʻe fehuʻi ʻi ke fakamatala mai ke mahino mai. ʻIo, mau kakai. ʻE lava ke mahino ki he kakai ko eni ʻoku kei veiveiua. Ko e ʻuluaki fehuʻi, ko e ua, ko e fehuʻi ko e kole atu pē. Ko e mau foʻi tokonaki ʻoku ʻomai mei Tonga. Kae tautau tefito ki he fohenga. ʻOku kei tokonaki sene ʻo sene mai nai nima. Mālō. Pea ʻoku taʻofi he puleʻanga ni. Ka ʻoku ou sio foki, ʻoku tatau pē pea mo e manioke. ʻOku tatau pē pea ke mo foki hū mai ki fonua. Ka ʻuhi ʻoku hū mai ʻa ʻIndonēsia ia. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻoku fakaloko ai ngāue. Ka ko e mau foʻi kape. Kapau te ke meʻa atu ki he falekoloa ko ē ʻo Saina, ʻoku toe fakatau mai pē mei he foʻi kape ʻa nautolu. ʻI ʻomai pē nautolu ki meʻa. Naʻe ʻi ai nai ha tokoni mei Tonga ʻi he faingataʻa ko eni ʻoku mau tau mo ia. Naʻa lava he ko e taʻu eni ia. Ko e ʻatā pē ʻa e kape ʻo ʻomai. Ko e kole atu, naʻe ʻi ai ha faingamālie ke ke feinga mai, naʻe ʻi ai ha monū ʻe tali e mau foʻi meʻakai. Mahalo ko e fehuʻi pē ia, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. ʻIkai, ʻikai ke ʻosi. Ko e lahi foki e fehuʻi fai mai kiate au, ʻoku ʻikai ke u tala atu ai pē, hangē ko e. ʻE pau ko e patoa ko ē. ʻOku ʻikai ko e patoa. ʻOku ʻikai ko e tuau. ʻOku ʻikai ke kiʻi potu siasi. ʻOku ou tangutu tau. ʻIkai. Pea ʻoku ou nofo pē ʻi he tuʻunga ko ia. ʻOku ʻikai ke u toe nofo ki ai, toe nofo ki ai. ʻOku ou nofo pē ʻi loto hē. ʻOku ou fakasiosio ai pē hoʻomou ngaahi meʻa. Ko ia, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe ʻe Tiva. ʻE ke tali e fehuʻi ʻa Pautu pe hokohoko pē ko e lea māfana ke tau tali fakatātā pē ʻo. Ok. Ko ʻata, piki mai pē ʻo nima kau siʻi lava. ʻE hangē e meʻa ko eni ha tau fakatau tuki. Going in once, going twice. Ko e kei lahi ʻaupito e faingamālie ʻa taha kuo ʻalu pē fie. ʻIa. Ko e ʻuhinga hano live stream e meʻa ni poni ke ʻikai ke mou fie lea ai kimoutolu. Taimi eni ke tau, ʻikai ke tau ngali ko Brisbane, ko Queensland, ko Queensland ʻoku ʻi ai e special place ia ʻi he fakafofonga. ʻI ko ki lave ke ʻanai ange ʻi he taimi ke lea ai atu. ʻOku kiʻi lea pē, ʻoku lea māfana pē. ʻOku ou ki he fakafofonga Tonga Fitu. Ka mau hangē ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe fai. Ko e nofo he letiō. Ka mau ko Tonga Fitu pē. ʻOku fakalūkufua kotoa pē. Neongo ʻemau nofo mautolu ʻi Tongatapu 5. Ka ʻoku ʻikai ke pehē e anga ni. Talu ʻemau lele ʻo fanongo he meʻa ni. ʻO fanongo atu pē letiō ki he taimi ʻoku fai ai e ʻaho mai Fale Alea mo fanongo letiō ngaahi meʻa kehekehe. Ka ko ʻemau ngaahi moʻui ngaahi meʻa kotoa pē ke tuku mai ʻe Ben Duval. Mai ke tafe veve. Pea ʻoua ʻe tafi mai lelei fale ni. Ko e ngaahi lea, naʻe ʻikai ke fuʻu mahuʻinga. Ka ʻoku hoko ia, hoko ko ha akoʻanga ia maʻu. Ke nofo he ngaahi moʻoni ke ʻofa he kakai. Ko mautolu, ko e kakai ʻoku siʻi ʻofa. Mautolu. Ka ko e fakataha pē. ʻOku ou fakamālō atu, naʻe kiʻi lava atu ʻeku kiʻi tuofefine ki Tonga he ngaahi māhina. ʻOku siʻi ʻoatu e meʻa ki ai, tokangaʻi ia he paaka. Taimi ke maʻu ha ngaahi koloa ke fakamālōʻia ʻaki ʻa e ngaahi ngāue ʻoku ke lava. ʻOku ʻikai ke mau maʻu e koloa, fakamālō pē mo e loto lelei ʻa e ʻEiki ke lava ke foaki atu maʻau. ʻI he folau atu mo ia hokohoko atu e ngāue lelei kotoa pē. ʻOku ʻamanaki pē ʻoku ke loto ki ai ke hā mai ʻa muʻa, hā mai mui. Ko e ngaahi hala fononga ko eni ʻoku tau fou ai. ʻOku mau ʻosi fakapapau ʻe ola lelei pē meʻa kotoa, neongo hoʻo tuʻu fakataha. Ka ʻoku mau fiefia, ʻoku mau loto lahi, mau ngāue māfana, ko e ngaahi ngāue lelei kotoa pē ʻoku mau sio ki ai. Neongo hoʻo tokotaha, ka ʻoku ke ʻofa he mata e kakai kotoa pē. Ngaahi ko e ngaahi lava nai. ʻOku ʻikai ko e Tongatapu 7 pē. Hangē ko e ngaahi meʻa naʻa tau sio ki ai. Tanu pē faʻahi ko ē, kae hala faʻahi ko ē. ʻOku ou sio, ʻoku tau ongoʻi, ʻoku ʻikai tuenoa ha tokotaha. ʻOku ʻikai ke tuenoa ha vāhenga. Naʻa ku fanongo ki he lau ʻa e ʻuhila, hono ngāueʻi. ʻE taimi holo ai, ʻikai pē ke holo ha faʻahi, kae nofo pē ha faʻahi taha. Ko e holo fakakātoa pē ki he kakai. Ka ʻoku mau fiefia noa atu ai pē mei muli ni siʻo ngāue faivelenga ʻoku fai ai hotau kiʻi fonua. Fakatauange pē ki he kau alanga, kei tāpuekina koe, ʻo pulupulu ʻaki koe ʻa e ngaahi ʻofa faka-Kalaisi ko ena kuo hā mai, ke fakamuʻomuʻa maʻu pē ʻa e kakai ʻi he toenga hoʻo ngāue. Fakamālō atu kiate kinautolu kotoa pē naʻa nau faʻu polokalama, ʻo fiefia ai pē, mau ʻofa lahi, ʻomai kau toulekeleka ʻemau faivelenga ni. Ko hono fāmili tuku ʻoku fakamālō atu, Piveni, ngaahi meʻa kotoa pē, mālō ʻaupito. Mālō, mālō Sione. ʻOku toe ʻi ai ha taha. Ke fai ke tauange ki he kau fefine, siʻi ngaahi faʻē, ʻe kiʻi hokohoko kau mātuʻa tangata. Sai, ko e kiʻi hokohoko ke ʻoatu ki he kau fefine, I want to recognize some of the names ʻi he ngāue ko eni, ē? ʻOku ou tui ko e mahalo ko e 2017. 2017, naʻa mau fakatahataha ai. ʻOku mahalo kapau ʻoku sio mai ʻa Sela Alolei, hello Sela, hi Sela. Mei Nuʻusila, ko e fakakaukau ʻa Sela, pea mo e motuʻa ko eni, ke mau hanga ʻo fokotuʻu ha kiʻi kulupu. Pea naʻe fili ai e tamaioʻeiki. ʻOku ʻikai ke toe tau mai ka ʻoku ou sio ki he tokotaha ko eni, ʻoku manako maʻu pē ke tohi ʻi he Facebook. Pea naʻe ʻikai ke toe kau mai tokotaha ko ia, pea mau fili leva ʻa ʻAmelia. ʻAi ko ʻAmelia, ʻAmelia, kātaki ʻo meʻa hake ki hano. Ē? Ko e fefine ko eni, mahalo ʻoku ʻi ai hono hingoa ʻoku ʻiloʻi ange ia ʻe he tokolahi, ko Kioni ʻa mahalo hono hingoa, ka ko e ʻAmelia pē ʻoku mau ʻiloʻi ange. ʻAi ko ʻAmelia, ko e taʻahine ia ʻa e tuofefine ʻo ʻAkilisi, ko e taʻahine ʻa ʻAmelia. Kau mai ki ai pea mo Make, pea mo Make, ē, tuʻu hake Make, kātaki ʻo meʻa hake, ē, ko Talo, ko Tuli, pea mo Pule, ko e hingoa mahalo ʻoku ke faʻa sio tolotolo ki he kolo pē, ko Kolosi, ko fē Kolosi. Ke sio mai ʻa māmani na mo tolo, ē, tangata mo, ko e freedom fighter mo Fetuʻu, ē, pea mo Pini Fai, tangata Vavaʻu loli tangutu, ko fē pē. Ē, pea pehē, ʻi hono mātuʻa fai mate ʻaki e ngāue ko eni, kia Vili, pea mo Malia. Ē? Mahalo ʻoku ke ʻilo pē koe ʻa feʻofaʻaki, pea mo e houʻeiki ʻa māmani kātoa, ko e kai koe ʻoku nau fai mate ʻaki ʻaupito, ʻaupito, ʻi he ngāue ko eni, pehē kia Tēvita mo Sēloni, Hanga ʻo fetakai ʻi Brisbane ni, mo e mātuʻa ko eni, ko ʻetau pātoa fakalongolongo ē, ē, ʻoku mahalo ko mautolu, tau ʻoange ʻa ʻAmelika. Meia, I know it's very hard for you, but I hate to put you on the spot, ʻo pau ke fai ke kiʻi lea. One or two. Fai kiʻi lea, lea pē fekauʻaki mo e anga fēfē hoʻo ongoʻi he taimi naʻa ke kau mai ai he ngāue ko ē. Kole ke u fakatapu atu ʻi hono aofaki, pea totonu ke fai fakatahaʻanga mei heni. Kae ʻatā muʻa ke fai kiʻi lea. ʻA e vahe foki ʻa ko e palesiteni ʻo e kulupu ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke ʻilo ia, ko e hā hono ʻuhinga. He ʻikai ke poto au ia ha meʻa. Naʻa ku haʻu ki he kulupu ko eni, ko e float ʻa e Mate Maʻa Tonga naʻe fai ʻi Brisbane. Pea u haʻu ki ai, pea ʻilo ai ʻe Sela mo Liana, pea na fakaafeʻi mai au. Pea talu ai pē ko e palesiteni mei he ʻaho ko ia. Ko ʻeku haʻu mei Faʻakakai, ko e haʻu mei ai ʻeku mātuʻa. Pea ko e talu ʻeku haʻu mei Faʻakakai ʻi he taʻu 7 mo e taʻu 8. Pea nofo ai pē ʻi Halaleva mo e kiʻi fāmili mo pea naʻe fakaʻofa ʻena nofo. Pea haʻu leva ki ʻAositelēlia ʻi he 86. Pea ko e talu pē ʻeku haʻu ko ia ko e heni. Pea naʻe fuoloa pē ʻeku fanongo ki he PATOA. Ka naʻe ʻikai ke saiʻia au he ʻalu ki he kulupu, pe ko ha feituʻu fai ai ha ngaahi pōtalanoa. He naʻe fakalongolongo pē ʻemau poupou ʻamautolu ki he ngāue ʻa ʻAkilisi, ʻa e fāmili. Ka u pehē he ko e mali pālangi foki ia. Ka u pehē ke u ʻalu ʻo tokoni ki he kakai. Ko e hā pē ʻenau meʻa ʻoku fai, pea u tuʻu tafaʻaki atu pē ai ke u ʻaonga. Ko e foʻi lea ko ē ko e PATOA ka au. Ko ʻeku fakaʻuhinga ko ē ki ai, ko e fakakātoa. ʻOku hala hoʻo maʻu ʻa mo, ʻoku hala ʻeku maʻu ia. Ka ko e anga ia ʻeku fakaʻuhinga ko ē ki ai. Ko e mahino mai kia au, ko e no one left behind. Ko e fakakātoa. Pea ko ia ai kāinga, kapau ʻoku ke haʻu koe mei tuʻa, pe ʻoku ke politiki Facebook pē koe, pe ʻoku ke politiki faʻitala. He ko e hū atu ki he Facebook, ko fē ʻeku hingoa kehe. Ko e hingoa ia ʻe tokotaha ʻoku fakasiaina ia. Ko ʻoku nau poto lelei kotoa he politiki. Ka ko ia, ko e taimi ʻoku tau haʻu ai ki he PATOA, ko e fakakātoa ia. Pea ko e PATOA, ʻo haʻu koe ki he PATOA, ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke ʻi he feituʻu totonu. ʻOku like your home. Ko e no one left behind. Pea ko ia ai Piveni, fakamālō ʻaupito kiate koe. ʻIlo pē ʻoku lahi hoʻo moʻua. Ka ʻoku ke siʻi tuku faingamālie ke haʻu ʻo ʻaʻahi mai ki he siʻi kāinga Brisbane. ʻIkai ke mau ongoʻi ʻe kina, mau kau kehe au. So fakamālō, ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate koe. ʻOku ʻofa ki he tokotaha kotoa pē, siʻi tokotaimi ka haʻu he pō ni, he pō ni ʻoku ʻikai ke fuʻu tokolahi, ʻoku ʻilo pē ko e lolotonga e uike, ʻi he kakai naʻa nau kuatu ngāue, fakafiefia hoʻomou ʻasi mai ʻi he pō ni. Ko ia pē kiʻi lea ʻoku fai, mālō ʻaupito. ʻO kiʻi pasipasi mai Kavini. Ia. Pea ʻa taha. Ē? ʻA taha ē. Pehē ke tau ʻai pē ke even number. Ē? Okay, okay. Uli. Fakafiefia lahi mo e sio ki he tangata ko ē. Mahalo pē ko e pē manatu ʻa ia Vivian ki he taimi naʻe ako ai heni. Ko mautolu ē ko e kau tau momo. Ko e tangata ko eni, it's a very amazing man. I grew up here, but ʻi he ngaahi taʻu lahi. Pea fakamoʻoni mai heni ʻa e kakai ʻoku nau ʻi heni ʻi he taʻu lahi. Naʻe ʻikai ke u sio kia Vivian ʻoku inu. Pea naʻe ʻikai ke u sio kia Vivian ʻoku hangē ko mautolu ʻoku ʻi he kalapu. Pea tangata ko eni naʻe moʻui fakalotu pē. Pea lau pē ʻene tuku mai ʻene ngaahi meʻa fakalotu. Pea moʻoni pē ia naʻe ʻikai ke u sio kia Vivian. Pea ʻoku kiʻi lave pē ki he PATOA. Ko e hā e ʻuhinga naʻa ku haʻu ai ki he PATOA. Naʻa ma nofo pē ʻi ʻapi mo hoku hoa. Pea u sio atu, ʻoku ʻalu hono loʻimata. Pea u pehē, ʻa ia ko e tangi ai. ʻO tala mai hoku hoa, ko ʻAkilisi ʻoku mālōlō. Ki he foʻi taimi ko ia mo mataʻutu ko ia. ʻOku ou manatuʻi ʻa e taimi naʻe mate ai ʻa Lady Diana. ʻA e kuo ongoʻi mamahi ʻi he mālōlō ʻa Lady Diana. Ne maʻu e meʻa tatau pē ʻi he mālōlō ʻa ʻAkilisi. Pea naʻa mau ō ʻo fekumi ki he PATOA. Talu mei ai ʻemau PATOA. Ko e ke mamaʻo ko ia, ha faʻahinga ʻuhinga, ka ko e ʻuhinga, ko e fakaʻotua ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe ʻAkilisi, he ʻoku te ongoʻi. ʻA e meʻa mata Lady Diana. ʻOku ʻikai ke te ʻilo kita Lady Diana. Ka ko te ongoʻi fakaʻotua, ko Lady Diana, naʻe hangē naʻe fakaʻotua. Ko e meʻa ia naʻa mau ongoʻi, ʻo kau ki he ʻaho naʻe mate ai ʻa ʻAkilisi. Pea talu mei ai ʻema tuku poupou ki he PATOA. Ko e taha ʻilo ia, ka ma fiefia lahi, ʻema sio ka ko e Vivian. Naʻe taʻu lahi naʻa ke nofo ai ʻo ako ai ʻi ʻAositelēlia. Pea ʻoku ke tā ha ngaahi sīpinga ʻoku moʻoni, ka ko e moʻoni pē ʻoku tuʻu. ʻOku hangē mai meʻa kiate au, ʻoku ke laka koe ʻia ʻAkilisi. Ka ʻoku tau fakapapau pē ʻa ʻAkilisi. ʻOku ou fiefia meiate au, he toe taʻu lahi ʻeta fepuleʻaki, ka tau toe fesiofaki ʻi he kiʻi feohi ko eni. Mālō. Mālō Tui, mālō, mālō, just mine. ʻOi, te ke hiva fifi pe te ke lea? ʻAi pē ke u kiʻi ʻatu. ʻOku ou fanga he kataputu. ʻAi la mo ke fai ha talanoa fiefia ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi he taukakai fafanga. Pea ʻoku fakakoloa e efiafi ko eni. ʻUhinga he naʻe taʻetaʻeʻaloa ʻetau aʻusia. ʻA e kiʻi kaveinga taha, ua, tolu, fā, nima, pea lea e efiafi ni. Pea ʻoku kaveinga ʻuluaki, ko e kiʻi lea, ʻoku maʻamaʻa pē. ʻOku ʻi ai e kiʻi feituʻu ʻoku ofi mai pē kia mautolu ʻi loto Tonga, ʻoku ui ko e Hūfangalupe. Pea ko e ʻomai ko ē kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻoku ne ʻomai ko hotau hūfanga ē. Pea ko e tau talanoa, ʻoku mou sio mai ki heʻeku lea atu, tau hūfanga kātoa pē. Ko e ʻuhinga ko e nāunau ia naʻe ʻomai maʻatautolu ʻa e hūfanga. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku faʻa pehē, tau sio ki matātahi ko e kiʻi foʻi ava pehē. Pea ʻikai ke fuʻu mahino ia. Ka ko e, toe tala mai leva ʻe he kau tangataʻeiki, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku hū ai e lupe ki hono nofoʻanga. ʻI he vahaʻa ʻe nima ki he ono. ʻIkai ke toe sio ki ha foʻi lupe ʻe haʻu he fitu mo e valu ʻe hē ia. Taimi tatau pē, ko ʻetau ngaahi hūfanga ē. e kaveinga ʻuluaki ʻa e lea ʻi he efiafi ni. Tau kole muʻa e hūfanga ko ia, kau mātā ʻa e kau fakafofonga fika valu, ʻa e fika fitu. Taimi tatau pē, ʻo fanongo ia mei he North Side, pea mo e South Side, pea pehē ʻoku ʻikai ke tau fengāueʻaki, pehē ko e PATOA ʻoku tau halaia. Ko e PATOA ia, naʻe faʻo kinautolu ia, ke tau ngāueʻaki ʻa e meʻa pē taha. Naʻe ʻomai maʻatautolu hotau hūfanga. ʻA ia ʻoku ʻomai hotau hūfanga, ko ʻetau tāpuaki ia maʻatautolu. Ki heʻene fakafofonga ʻa e ʻaho ni, he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fehuʻi ia meia mautolu mei hē. Ko moutolu eni, ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino, ʻoku anga mautolu ʻi hē ke, ʻo mau hanga ʻo ʻai homou fehuʻi. Ko e ʻuhinga ko ē mau ʻi heni ʻa mautolu ko e ngaahi faifai, ʻoku pehē he kakai ʻi. Ko e PATOA ʻoku nau hā, ko e hā, ʻoku ʻikai ke fuʻu maʻu ia pehē. ʻOku ʻikai ke pehē PATOA ē. Taimi ko ē naʻa nau haʻu ai ki fononga ki he motu eni. Pea naʻe ʻomai e fanga kiʻi meʻa ke u sio ki ai. Pea naʻa ku kamata ke u ʻalu. Naʻa ku hiva pē au ia ʻi Tonga he ako. Ka ne pila ki he lotu, ki fale lotu. Pea ko e kamata ko ē, ʻomai ko ē ke u hiva. Naʻa ku kamata au hiva mei he kau vaivai, ko e kau ʻatamai vaivai. ʻA ia ko e ngaahi tāpuaki ia naʻe ʻomai, ko e ʻuhinga ia ʻa e fakalea ka mo e kaveinga ko ē naʻe ʻomai. Ko e ʻuhinga ko ʻetau hūfanga. Pea naʻe ʻomai leva ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia. ʻOmai e talēniti ko ia ke tau ʻomai maʻaku. Ka ʻoku ou fiefia he efiafi ni. ʻOku hangē ko ē ʻoku ʻikai ke mou fie lea. Ko e ʻuhinga ʻetau ʻi heni, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tau fehuʻi. Fiemaʻu pē ia ke tau talanoa, ʻo tau fiefia. Ko ʻene ʻosi, ko ʻene tataki mei he lotu ʻanenai, ʻosi ongoʻi au ia ʻoku ou fiefia. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau fehuʻi. Te mau faikava ʻanepō he tafaʻaki ko ē. ʻIkai ke ʻi ai ha fehuʻi. Ko e ʻuhinga, mau ʻosi ʻiloʻi pē mautolu ʻa e meʻa ʻoku te mau talanoa ki ai. Ka ko Paʻutu mo e kau tangata, ʻoku ʻikai ko ē ke nau ō ki he tafaʻaki ko ē, pe te nau ō mai ki Nunuku mau. Ke mahino kia nautolu. Ko hono ua e kaveinga, ʻoku fai ki ai e lea, toʻo mai mei he kiʻi tohi. Ko e tohi mālie ia ʻa e tama ko ē. Hepelū. Hepelū hono 14. Talanoa mālie ʻa Siana naʻe pehē ko hoʻo ngāue, pea mo ʻeku ngāue, ke ta fiefia pē ki he ʻEiki. Hoʻo ngāue, mo ʻeku ngāue, pea ko e lelei ko hoʻo ngāue, mo e lelei ʻeku ngāue, ko e langilangi ia ʻa e ʻOtua. Ko e kaveinga ʻe ua ʻi he efiafi ko eni. Pea ko e fanongo ko ē, ke haʻu ko eni ʻa e fakafofonga. Pea ʻoku ʻikai ke tau lau ko e pehē ko e fāmili. ʻOku ʻikai ke tau lau ko e pehē ko e ʻikai. Kaveinga ʻoku lele mai pea mo e mautolu mei North mei hē. Ko e mau poupouʻi ʻa e totonu, mau poupouʻi ha moʻoni, mau poupouʻi ke tau ngāue fakataha, tau ngāue fiefia ʻi he ʻaho ni, ʻikai ke ngata pē ʻaho ni, ʻo aʻu ki ʻapongipongi. ʻOku ʻi ai e kiʻi hiva ʻa e mau siasi, tau siasi lahi, ʻoku ui, ʻoku hiva ki he Faʻē Tapu. Pea ko e kiʻi hiva ʻoku pehē, ʻAmusia ʻa Malia ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻIkai ke fuʻu mahino ia ki he kāinga lotu Katolika. Pea ko e fehuʻi naʻe fehuʻi mai kia au, ko e fehuʻi he faifekau pātele. Ko e fehuʻi mai kia au he ko e faifekau au. Ka ko e kiʻi hiva, ʻoku hiva ia ʻi he meimei, ko e fāmili, ko e misa, ko e kiʻi hiva pē, hiva ki he Faʻē Tapu. ʻAmusia ʻa Malia ʻi he ʻaho kotoa pē. Ka ko e hā tautolu kau PATOA, ʻamusia kimoutolu, ka ko e lotu, ʻikai ke ngata pē ʻaho ni, fai ʻaho kotoa pē, ko ʻetau ngāue, ʻaho kotoa pē. Fakaʻosi ʻaki e kiʻi hiva. ʻE toki hiva ʻanenai ko e ngaahi pē. Taimi ko ē ʻoku faʻahiva ko ē, naʻe pehē ko e taimi ko ē. Polokalama ko eni ko e tama ko eni he letiō. Naʻa nau pehē ko Black Elvis mo e hā. Taimi ʻoku faʻahiva Elvis ʻoku paʻanga lahi ʻaupito, ʻoku faʻahiva ʻoku ʻikai totongi naʻa seni. Ka ko e toki ʻalu ko e hiva ʻanenai ka ko e mau seni. Ke fai ʻanenai. Ka e fakamuimui tuku ko e lea. Ko e kiʻi hiva pē ia ʻoku faʻasaʻia ai, ʻosi kotoa pē polokalama ʻoku ʻalu ai. ʻA e Amazing Grace. ʻA ia, Ko e ʻofa, mo e kelesi ko ē ʻa e ʻOtua, ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. Lele malanga ʻo e kau. Ko e ia e ta, ʻio, ko e Lili. ʻE, maʻu ʻe Vavaʻu High mo Tonga High School ʻetau kiʻi polokalama, ē? Ko e kole pē ke u hūfanga he fakatapu ko ē. Kamata ko e, ke u hūfanga pē ai. Muʻa pē ke u lea ke u fakahoko atu ko e hingoa ko Pauline Paasi, ke patu ko Paasi, ko e mele mai mei Namuka, ʻo Longoteni mo Tolaha, ka u takai fala ki Haveluloto. Ka ko e tupuʻanga hoku hingoa ko Paasi, ko e Vavaʻu mei Tuʻanekivale, pea mo e kaungā ʻi Haʻano ki Pokotala mo Fakakakai, ko e feituʻu kātoa ko ia. Ko au naʻa ku tupu hake pē ʻi motu ʻo primary school mei ai, haʻu ai ki Tonga, ʻo ako ai ʻi ʻEma nofo ko e kāinga Tonga, ma nofo ʻa paea he ako, faifai pea maʻu e hoa, faifai pea maʻu e ngāue, ngāue holo foki, tānaki holo e potu moʻui Tonga, faifai ʻo aʻu ki Niua Foʻou, pea hiki mai ki muli ʻo fai ki faingamālie ʻi fānau ʻo mokopuna. Pea ko au e fānau, hiki mai ki ʻAositelēlia ko e taumuʻa, ke fakaakoʻi ʻema fānau ʻo faingamālie ke kahaʻu. Pea ko ʻenau lalahi ʻo kamata ke nau mavahe, ko e ʻeiki tokotaha ʻi ʻapi. Kuo kamata leva ke ma fakafoki, toe foki ki Tonga, ʻoku kamata leva ke ma teʻeki ai. ʻOku ou fiefia, fakafangu naʻa ku toki mai mei Tonga pē ʻaneuhu. Pea ʻoku ou kei manuʻi Tonga pē. Pea fakafangu mai talamai, ʻoku fai fakataha ai, ʻoku ʻi ai ʻena kiʻi veni, pē tulemohe pē. Pea fai ʻena kiʻi fakataha, taau ke nau kai. ʻO ia mai ka, nau sio ʻoku nau kai, taau ke ai. ʻOku ʻi ai ʻa Sāloni mo Tēvita ko Sāloni Tumaka. Ko ia naʻe hoko ki hoku ʻatamai, naʻa ku fie ʻalu, naʻa ku fie ʻalu. He naʻa ku toki foki mai mei Tonga ni. Fakafofonga, ʻoku ʻi ai, kē mo e polisi, kē mo e hā. ʻI foʻi uike ʻe tolu naʻa ku ʻi ai, kē mo e polisi, kē mo e hā, kē mo e hā. Kalo, kalo lahi, he kuo foki atu. Ko e ʻilo ko Tonga ko eni pe ʻikai. Naʻa ku fakamatala ki he taʻu 30, meimei 30 ia. Kimuʻa he taʻu 20 tupu ai. Foki atu au. Mahalo pē ko e kiʻi maama ʻoku ou maʻu he ngāue muli ʻi he ʻēlia ʻo e politikale ʻi he temokalati. Pea foki atu ʻo sio ki he, ʻeku ʻalu atu ʻo fakafekiki atu, ke fanga taukaveʻi atu, ʻa e totonu ʻa e freedom of freedom to express everything. ʻOku te feinga atu, ʻoku ʻi ai ha sēvesi Tonga. ʻOku pau eni ki he kau Siaina naʻa nau kamata ʻi Tonga, naʻe toe pē ke te ʻalu atu na. Maʻu e lelei ko e hā e meʻa fiemaʻu. Ko e sēvesi, ʻoku ʻi ai ha sēvesi ʻi Tonga. Ko te ʻalu atu, kātaki, ko e meʻa fiemaʻu puipui. Ka mo mai pē, ko e ke toe, ʻoku lahi e kakai ange au. Pea lahi, lahi meʻa ʻoku taʻe fiemālie ki ai. ʻOku fakaholomui ʻa Tonga ia. ʻOku ʻi ai ha sēvesi, lahi e kakai ange ia ha meʻa noa ia. Ko nautolu ko e ʻikai hanau kiʻi ʻilo ki ha maama. ʻOku nau toe nofo nautolu ʻi darkness. Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe lelei he 30, toe backwards. ʻIkai toe ha meʻa. ʻOku ʻi ai e kau pālangi, he talamai kau pālangi, fakamā. Fakamā, ko fē fua ngaahi tokoni ʻoku ʻomai ki Tonga ni, ʻoku ʻikai ha meʻa ia te nau sio ki ai. ʻOsi pē foʻi, fakamatala mai foʻi project mai hā, ʻikai ke tokanga au ki ai, ʻoku ou tokanga au fakafofonga ki he fele ʻa e meʻa, ke te ʻalu ko e hanga, too many damage. You don't know where to start on. Ka ko e meʻa naʻa ku loto mamahi taha ai. ʻOku liliu ʻa Tonga ia naʻe, Tonga naʻe lelei, ʻa Tonga naʻa tau ngata ai. Ko e hangē ia ko e ha fonua ia ʻo ha dictatorship. Naʻe hoko ki he kātaki pē. ʻOku ou kei loto mamahiʻi pē faʻa kē holo ʻi Tonga. Pea mamahiʻi ko ē, pea pehē pē. Kapau naʻa ko e fonua eni ʻo e temokalati, ʻe ʻata ki tuʻa e meʻa kotoa pē ʻo it's open and transparent. Everything is hush, hush. People, ʻoku ʻikai ke, naʻa nau kakai ia ʻilo, pe ko fē feituʻu te nau ō, ʻo tala ki ai honau loto mamahi. ʻOku ou manatuʻi maʻu pē ki he, ko e tamai ko ē, mate ʻaki ʻaupito e PATOA. Ko e tangataʻeiki taʻu 85. ʻOku PATOA pē ʻene ʻā hake ka mau nofo ki ʻolunga toko taha. Ko e mau taha ʻa mautolu ke vakai pe fēfē, ʻoku ke fēfē. Naʻe meʻa ʻa Piveni, ko mau kātaki pē ʻoku ʻikai ke ʻafio ʻaki ʻa mo koe. Ka kuo ʻosi ʻilo lelei pē ʻa e hisitōlia mei he tangataʻeiki. Ko Piveni ʻoku ʻalu ko Piukala, ʻoku Saia, ko ena, ʻilo lelei, ʻilo lelei ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻo e PATOA. Neongo pē ko e foʻi lea PATOA, ʻa ia ke tau pā, ko ia, ko au, ko au, ko mateaki ʻa Tonga, meʻa lelei he kuonga ko ē. Te tau foki atu, te tau ʻosi ʻilo kotoa pē tau foki, te ʻa Tonga tatau ia naʻa tau moe he taimi ko ē. Foki atu, kovi e meʻa kotoa. Kamata pē mei he sēvesi, ʻū potungāue. Fele mai meʻa ke tau, ka ko e ʻuhinga ke loto ke kai e taimi, ka ko e haʻu pē ke fakamatala, pe te tau kamata mei fē ia. Ko fē ʻa e meʻa ke taʻefiemālie e meʻa lahi. Ka ko e fakaaʻu atu pē ʻeku poupou mo e ʻofa atu kiate koe mo e ngaahi ʻoku ke fai mo e tuʻu taʻeueʻia ʻi he teke ʻo e temokalati. He ko Tonga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha temokalati ia. ʻOku hangē ko ʻeku ʻi he kakai ia ke lea ʻaki ha meʻa naʻa nau loto ke lea ʻaki. Pea ʻoku hangē ko e lau, mau ō mai ki heni ʻo fiefia ʻi he nofo he fonua temokalati, lava ke mau lea ʻaki homau loto, ka te mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, kātaki pē, ko e haʻu pē he ko e kei loto mamahi pē he faikehe ʻa Tonga. Mālō. Mālō Hini. Sai tau, mahalo ko e, ʻio, ko e tamai ʻo, ka ʻosi pē lani ʻa e tangata ʻe maʻu ʻilo lelei Piveni, ko e tangata ʻe mahalo naʻe pule naʻe kalapu e taimi ko ē ʻo Tonga ʻo ako. ʻIlo na ko e kapa, ko au pē ko e kakai naʻa ku ʻilo au, ko e kakai pē naʻa ku ʻilo. Naʻa ku ʻalu ki he kai fito. Kau ka. Ka māfana ka te au. Naʻe ʻikai ko ha tangata ʻoku ou fai ha meʻa, meʻa naʻa ku ʻalu ʻi he muli. Ko au ko, naʻa ku pehē ha, naʻe ʻikai ke u ako, naʻa ku ako pē ha. Sai pau pē naʻa ku haʻu he kau ʻosi, naʻa ku nofo ʻi Tonga, naʻa ku kiʻi takai he kau ʻosi, naʻa ku kiʻi ʻalu ʻi Tonga ʻi Tusemi, ʻo ʻalu atu ange, tapuangi mo e hoa ʻe ko Lavenika mo Numai. ʻO naʻa ku leva ki Tonga, ma mo ki Tonga he naʻa, ʻikai ke u foki mai. ʻO tamai leva, hanga leva ʻe Veronica ʻo introduce kiate au ʻa e kau PATOA. Kamata ai ko ē mai, mo e tangata, te u hanga poupou. Ko e tangata ko eni ʻoku ʻikai ke kau pē ia kia Tupou, ʻoku kau pē ki Tonga ni kātoa. ʻOku ʻikai ke ne pehē ke kau tama ko ē. Ko e faʻa fehuʻi, ko e faʻa lea ko e tangata ni ʻikai, ʻe fili ko ē Nuʻusila. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke tau faʻa. Ko ʻetau ʻuhinga ke liliu e moʻui ʻa Tonga. Ko ia ai, ʻoku ou fakafiefia ʻaupito kia Piveni. Foʻou kiate au ʻoku tā ko e kiʻi valo lani. ʻE haʻu ke maʻu. Naʻa au pē ka naʻa ka pehē ʻoku ʻikai ke kau he PATOA. Pea ʻoku mau ʻio ka mau pē, ko e kau tangata leva ka nau tō, ko e meʻa kotoa pē PATOA, ke kau ʻio ka pehē ʻōfisi tuʻu he ʻi ko e Tonga. Ko au ko e tama mei Tonga. Pea ʻoku ʻi ai e hoa ʻe tangataʻeiki ko ē, mo hono mali ko ē, he pā ka mai kuna mei Tonga. Pea ʻoku mau hanga poupou, ko e fakafiefia ʻaupito ki he siana. Naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻe au ʻoku ʻi hē. Ko e tangata ko Kolio. Kātoa e kau tama, mau ʻio ka mau pē. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻalu he ʻaho Tonga, ʻoku ʻikai ke u anga tala ʻe au ka nau tō. Ka ʻoku ou ʻalu he ʻaho Tonga ʻo e māhina ni, ke u kia pē ke ua papa, ko au ke ʻelo papa. Ka ko e ʻuhinga e talanoa ko e falala moʻoni, tangata moʻoni, ʻoku ʻikai ke silisili ʻene ʻofa, ʻo tatau pē meʻa kotoa. Ka ko e hangē mai ni, ko e fakamālō, tangata, mālō. Ka ko e fakamolemole. Ka ko e hala, ko e fakamolemole. Mālō, mālō. Mālō. Ko e tui mai mo lava ia ʻi tau. ʻIo, ʻe Pau. Pea, meʻa ke te tokanga ki ai. ʻO pē ke ʻai ke mahino ʻaupito ʻetau meʻa mai. ʻE Salame. ʻO ia ʻe, mālō pē ko ua. Ko e fehuʻi ko eni ki he. ʻO mātuʻa he immigration ʻa Tonga. Ko e kiʻi fuoloa ʻeku nofo ʻi muli. Pea ko e kiʻi puli pē ʻeku passport ʻi au pea ko e tapatapa ʻa ē naʻe ʻi ai e hoa. Ne u leka ki Senē, ko e foki ʻetau fakafofonga Senē. ʻO ʻai e kiʻi passport. Ko e fanga kiʻi passport ko ia, ʻoku ke māhina ʻe ono. ʻA ia, ʻoku na hoʻatā atu e feʻao mei heni. Kiʻi passport. ʻOku ou atu ki he immigration, pea u ʻeke ki he immigration. Ke u lava toe foki mai, mei Tonga ʻaki e kiʻi passport ko eni. ʻE tali ʻa e pota, ʻa e immigration ʻa siʻi valid, ʻi he māhina ʻe ono te u lava toe foki mai. Pea ʻoku fānau atu. Ka ko hono fakaloloma. ʻE tō atu pē ʻi he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu ʻo ʻoatu ki he immigration. Ko e tuku atu e kiʻi passport ni ko hono haehae ia ʻe he immigration ʻa e kiʻi passport ʻo lī ki he kapa pele. Ka mai, ʻo pau ke fai e passport foʻou. Ko e fakamatala leva ʻe fai, ʻoku mole pē ʻa e passport. Ko e ʻuhinga ē, ʻoku ou haʻu atu ai ki he passport, ko e ʻuhinga ʻoku ou lau mai ki he fakamaau. ʻOku ou tui pē te ke lava ʻo talanoa ʻi he taimi ko eni ʻoku ke maʻu mai ai. Ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa kimautolu mei muli ni. ʻOku mau kiʻi passport Tonga. ʻE mau tūʻuta atu mo e fanga kiʻi passport ki he kau fakafofonga ko ē mei heni. Tala mai mei, kau, siʻi hoko ē meʻa ko eni mai nā. Ko e tau atu ki a motu ko eni ʻalu ʻi he fakavele. Ko e kiʻi loto ko e hā e founga kumi paʻanga ko ē ʻe he Palesiteni Tonga, ko ia ko ia. Ka ko e ʻuhinga ʻoku raise pē ke hangē, ke manatuʻi. ʻA kimautolu ko eni, hangē ko e hoko e tui, ko e kau mamaʻo kava kotoa ko eni. ʻI ha taimi, ke mou folau atu ki Tonga. Mou Senē ʻo fai ai ʻa mou kiʻi passport ko eni. ʻI ke mou fakamoʻoni, ʻa e meʻa mou ʻai. Ko ia ko e fehuʻi ia ʻe Fofonga. Ko e pē ke raise atu e ngaahi issue. ʻAi, tau pasipasi kātoa, fakamālō atu e ngaahi lea kotoa pē naʻa mou fai. Ko e, this is the main event, eh? ʻUhinga is the main reason we all here tonight is to hear ʻetau fanongo totonu ki he ʻapi Piuka. Kimuʻa pea lea ʻapi eni, ʻoku ou fai ha kiʻi talanoa nounou pē. Mahalo ko kitautolu kotoa ko eni, ko ʻetau tupu kotoa pē ʻi Tonga, tau lotu, mai ngaahi meʻa, mahalo tau ō mai mei he ngaahi fāmili lotu pe ko fē fungavaka ʻoku ke ʻi ai. Ko e kiʻi talanoa mālie ʻoku fai he kosipeli. Taimi naʻe hāʻele atu ai ko ē ʻEiki, lolotonga uhouhonga eni e kakai Siu, ē? Uhouhonga e kakai Siu, pea ne ʻasi ai tona Sīsū, ko hotau Fakamoʻui. Pea naʻa ne fai kiʻi fehuʻi ko eni. ʻOku mou fanongo atu ki he kakai, ko hai au ki he lau ʻa e kakai? Pea mou ʻilo kotoa pē fakaʻosi e talanoa, mau ʻilo e setuata, fakaʻosi e talanoa. Pea mai ni ko ʻIlaisiā, ko e taha ko ē palōfita mai. Ko ʻeku talanoa fakafanaki mo Pīteli. Ko e fehuʻi ʻoku tau fai. ʻOku mou fanongo atu ko hai ʻa Piveni ʻi he lau ʻa e kakai? Ē? Mahalo ʻe tala mai ʻe niʻihi, mahalo ʻoku toe hanga ʻe he Piveni ʻo fakamanatu mai ʻa ʻAkilisi. Mahalo ʻe tala mai ʻe niʻihi, hangē ko ʻAsiata. Ē, mahalo ʻe tala mai ʻe niʻihi, naʻa ko Kōlio. Ē? Ka ʻi he tali ko ē ʻa Viliami Maliu. Ko Piveni, Paula Piveni Piukala ko ē, ʻOku ke hanga ʻo tauʻi e tauʻatāina ʻi Tonga. Ē? Ko hai koā ʻa Paula Piveni Piukala? Fāʻeleʻi ʻa Paula Piveni Piukala ʻi Pangaimotu. Ko ʻene ongo mātuʻa mo e kau ʻakiteki. Ko e faʻē ʻa Piveni ko Halatuʻu Piukala, mei Leimātuʻa, pea mo Faleloa mo Koulo Haʻapai. Ko ʻene tamai ko Kelepi Piukala, mei Pangaimotu Vavaʻu, Haʻalaufuli, Makale, Haʻakio Vavaʻu, ka naʻe nofo ki Haʻateiho. ʻI he 1987, ne hoko ai ʻa Piveni ko e taksi ʻo e Kolisi Kēlana. 1988, ne hū ai ʻa Piveni ki he Vavaʻu High School. ʻI he taʻu ko ia naʻe hoko ai ha meʻa fakahisitōlia ʻi Vavaʻu. Ne taksi ai hono tokoua, ʻa ia ko e Minisitā Moʻui ʻa Saia, kae ua ʻa Piveni ʻi Vavaʻu High School. 1988 ia. Mahalo ʻoku mou manatu kia Paula Bloomfield, naʻe hoko ko e Minisitā ʻi he taimi ko ia. Ne foaki ai ʻe Paula Bloomfield ʻa e scholarship ki he ongo tautehina ko eni. Ko e ʻuhinga ko e meʻa fakahisitōlia ia, ko e taki ha ongo tautehina, ʻuluaki ua ha ongo tautehina. Ne lava mai leva ʻa Piveni, naʻa na fakatōlalo leva mai ki he ʻUnivēsiti ko e South Pacific ʻi Fisi. ʻO ako ai ʻa Piveni, maʻu hono mataʻitohi ʻi he komipiuta. ʻI ako ʻi Fisi, haʻu fakaʻosi mai ki heni ʻi Kuinisilani. Pea ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai, ko Kuinisilani is a special place kia Piveni. Ko e feituʻu eni ʻe fakaloloto ai ʻene ʻilo ki he politikale ʻi he ako. Maʻu ai hono mataʻitohi he Bachelor ʻi he komipiuta, pea toe maʻu faingamālie, haʻu ki ʻAtelaite, ʻo fakakakato ai hono mataʻitohi master. Foki ki Tonga, ʻo faiako ʻi Tonga, pea ʻi he taimi tatau pē, pea hū ʻo pule ʻi he Soalaini. Ē? Pea mei ai, pea kiʻi mālōlō mai ʻa Piveni, taimi ni, ʻo hoko leva, ʻo hoko campaign, pea mei he taʻu ko ē ʻi he taʻu ʻi kotoa pē, ʻi he taʻu kuo ʻosi, ne ikuna ʻe Piveni ʻa e fili ko ia ʻa Tongatapu 7, pea ko ʻene ngāue ʻi lolotonga fai he taki ni, ko e fakafofonga Tongatapu 7. ʻE houʻeiki mo e kāinga, ko e faingamālie ko eni, ʻoku kiʻi pasipasi mai, Paula Piveni. ʻOku kole ke u hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi aofaki mai muʻa ni. ʻA e talangofua pē ki he MC. Ko e tau heni he efiafi ni, naʻe ʻi ai hano misimisi ia ʻi heʻetau lavelave ʻiloa, ka ko ʻene hoko, ko e fokotuʻutuʻu pē ʻa e ʻOtua, kae ke maʻu mei hono ʻAlo. Mahalo naʻa mou meʻa kotoa pē, ko e kaveinga naʻa ku lava mai ai ki ʻAositelēlia ni, ko e kiʻi meʻa faʻaʻiki, ʻa e kāsini, ko e tama ʻe mei tama. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu fakakaukau ia ke u aʻu mai ki heni. Ko e fakakaukau ia naʻe fakakaukau pē ko ʻene ʻosi pē meʻa faʻaʻiki. Pea u hoko atu pē ki Senē ʻo ʻai mau kiʻi kau tāpulu ai ʻo kiʻi fakafelesi ai kau toe foki ke ngāue. Pea kehe. ʻOku, ʻi lolotonga ʻema fakatalanoa pea mo e houʻeiki, ʻo ʻekeʻeke mai ʻeku polokalama, ʻo vale ʻoku patingi mai telefoni ko e kikite ia. ʻOku ou kau foki au ia ʻi he faʻahinga fakakaukau ʻo e tukuange ʻa e teka ʻo taimi ke teka. Kae lava ke hoko mai ʻene pule. Kau tangutu ʻo fakakaukau ʻa e ʻuhinga, he ʻoku ou lau ko e fuofua Taimi eni, ke u tuʻu ai ha haohaoa pehē ni, talu mei heʻeku hoko ko e fakafofonga. Ka ko e fakafoki ʻeku, naʻe lave pē ki ai e MC, ko e 91, naʻa ku ʻi heni ai. ʻO ako heni. Naʻa ku ʻi heni lolotonga ʻoku longoaʻa ʻa e fonua ni ʻo Kulisipeni. He corruption ʻi he ngāue polisi. Pea naʻe fai ngaahi komisoni ʻo nau hanga ʻo fokotuʻu, pe ko e recommend, ke ko e founga ke tauʻi ʻaki e corruption ko hono computerize ʻa e potungāue. Naʻe ʻikai ke fuʻu ʻuhinga lelei ia ka. Ka ʻoku ou aʻu mai ko eni ki he ʻaʻahi mai ko eni. ʻOku ou fakatokangaʻi e fakalakalaka lahi ʻa e kolo, ʻa e state ko eni. ʻA e taʻu eni ʻe tolu ʻa e. ʻIlonga ʻaupito e kehekehe ʻo e 91 mo e 2023. ʻIlonga ʻaupito. Ko e fifili naʻe nofo ʻo ʻata mai ki he rate of change ʻi Tonga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ngau. Ke kiʻi pehē, tau pehē kapau ko e 1 ki he 10. Ko e liliu ʻi Kulisipeni ni ko e 10. Tonga ʻi mahalo ʻe poini 1 pē. ʻAi, ʻe fakalave, ʻai, ʻe taha e lea ni nei, ʻe ʻeke. ʻAi, haka ʻuhinga e fatu. Ko e laumālie ʻa e motuʻa ni. ʻA e taha pē. Ke puleʻi lelei ʻa e tukuhau ʻa e fonua. Pea ke ʻohake e fofonga kakai ʻo fakamuʻomuʻa ʻi heʻete sio ki ai. Ko e ʻuhinga e fakafonua. ʻE kapau te mou fanongo, ʻe lea naʻe fakahoko ʻanenai ʻe he fefine ko eni ʻa Tuha mei Tonga. Ko e ola ia. ʻA ia ʻikai ke puleʻi lelei e fonua. Ko e lau ko ē ki he pasipoti. Mo e tangata, ko e ola ia. Ka tau hanganoa he ola, tau melemo pē he ola. Ko e tau ʻilo ʻa e kamataʻanga ʻo e palopalema. Naʻe ʻikai ke fuʻu mahino lelei kiate au e kamataʻanga ʻo e palopalema. Naʻa ku fakatalanoa e fakakaukau, e ngaahi polokalama fakafonua, ngaahi kemipeini, ʻi he foʻi maʻu kehe ia. Ko e hū ki Fale Alea, pea ʻoku kehe ʻeku sio. Pea naʻa mou fanongo, naʻe fakalave, ko e muimānoa ʻo e fakakikihi, pea mo e fepaki ʻi Fale Alea, kuo pau ke u ʻalu ʻo sio ki he ʻafio. He ko e loloto ia e fakakaukau ʻi he motuʻa ni, ʻoku hono fekumi, ke kumi ha solovaʻanga. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga pē ia ke fakamamata. Naʻa ku ʻuhinga ʻe ʻalu e fakakaukau ki he ʻafio. He kapau ʻe ʻalu atu ʻikai ke prevail ʻa e meʻa ʻoku ui ko e ʻuhinga lelei. Pea ʻoku fiemaʻu leva ha faʻahinga intervention ia mei ha taha ʻoku fakaʻapaʻapa. Mahino pē ʻa e tau fekumi mo e ui ki he ngaahi ivi fakaʻitāniti, mahino pē. Ka ko e fefaʻuhi ʻoku tau feʻao mo ia ke muiaki ʻoku ʻikai ke lelei muʻa ʻa e fonua kae pehē ki he tukuhau ʻa e fonua. Koeʻuhi, ko ʻetau ongoʻi atu ʻa e hala ʻe fou mai ai ʻetau fānau mo ʻetau fanga mokopuna. ʻOku ou fie poupou pē eni ki he fefine naʻe lea naʻe tala mai Tonga. ʻOku ʻikai ko Tonga naʻe mafuiʻi. Ke haʻu koe ki he fonua ni ʻo maama hoʻo ʻatamai mo sio. Ke foki atu ʻo sio, foʻi ʻata totonu pē ʻa Tonga he taʻu 148. Ka ʻoku kehe pē hoʻo sio, ke haʻu ʻo maʻu e maama, ke anga e ngaahi moʻui fakatemokalati. He ko e lito pē ia ʻo e fakatemokalati, naʻe interview ia ʻo ʻAkilisi, naʻa ne pehē, kapau pē naʻe loto ʻa e fale ke puleʻi lelei, ka naʻe ngāue e foʻi lea ko e accountable, accountability. Ke taliui. Kapau pē naʻe loto e fale ke nau accountable ki he tukuhau e kakai. ʻIkai ke toe talanoa temokalati. He ko e makatuʻunga e temokalati, ko ha sisitemi pē ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, ʻoku ne taukaveʻi, ʻoku ne feilaulau ke hilio e pelevele. Pea kapau naʻe loto pē houʻeiki ʻo e fale ke puleʻi lelei e fonua, ka ko e lele ke tau ke fuke maʻa tautolu e temokalati. He ko e kātoa ngaahi sisitemi, ko e ngaahi founga ngāue, ko e ngaahi fakakaukau, taha pē hono taumuʻa ke puleʻi. ʻAi lave ʻanenai ko e PATOA, ko e fakafuofua. Ka ko e moʻoni ia. ʻOku ʻikai ke fakavahavahaʻa, ʻe fakangatangata e PATOA. Naʻa ku fakalave, ʻikai ke ʻi ai ha palu ki he PATOA. He ko e PATOA, ʻoku ʻikai ko e PATOA ko ha object. Ko e PATOA ko e tokāteline. Ko e tokāteline, ke puleʻi lelei e fonua. Pea ʻohake e fofonga e kakai ʻo māʻolunga ange ʻi heʻetau sio kita fakafetuʻu. Pea neongo ʻoku ʻi ai pē ngaahi tō kehekehe, ʻi ai pē ngaahi, ka hoko pē he feituʻu kotoa, hoko pē he lotu. Ko e anga ʻeku naʻinaʻi mo e faleʻi pē ki he kau poupou, kau muiaki. Ka ta fai pē. Ha pē meʻa ʻoku ke fakakaukau ʻe lelei ki he ngāue, fai pē. ʻOua ʻe nofo fesiosiofaki, pea mo fetuhuʻaki. Ka ta ngāue pē. He ko e fuʻu veʻeteka ʻo taimi, ko ia pē te ne hanga fai hono fanau pē. ʻOku ou faʻa lave pē foki, ʻa e foʻi lea ko ē, ke tau teka pē. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga fakakata ia ʻaʻaku. Ko e ʻuhinga ko ē ʻaʻaku, he ko e tau ʻalu atu ʻo faʻaki ha holisi, he ko e tau ʻalu atu ʻo tauʻi ha fihi. Kapau ʻe ke tau tali ia, kae tukuange ke tau teka. Te tau fika leva, te tau engineer leva, te tau tāufehiʻa leva, te tau fakakikihi leva. Ka ʻoku ʻikai ke tau makupusi kātoa ʻe tautolu ia meʻa kotoa. Ka motuʻa ni, ʻikai naʻa ku kompita ʻi heʻeku fehuʻi au pe ko e hā e ʻuhinga ʻeku kompita. Ka ko e malaʻe naʻa ku ʻalu ai, naʻa ku hiki mei heni ʻo ʻalu ʻo hoko atu ki ako ʻi Singapore, ʻi Siapani, Indonesia. Ngāue he ʻātakai ʻoku puleʻi he kompita e ngāue ako. Ka naʻa ku nofo pē ʻo fifili pe ko e hā e ʻuhinga ʻeku ako. ʻIkai pē ke, naʻa ku sio atu he ʻikai ke ʻaonga ʻeku ako ki Tonga. Ka naʻe ʻikai pē ke u ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ʻeku iku pē, ʻalu pē iku pē ki Tonga. Ko e toki hū ko ē ki Fale Alea. Ko e fakapapau. Ko e toki lava ai ʻo sio ʻa e purpose ʻo e ʻuhinga naʻa ku ako ai meʻa. Ka ko e hangē ko ʻeku lau, ka ko e naʻe fika mai ia he, hangē ko e fakatalanoa ʻanenai. Ko e pehē ko ē he recommendation ʻa e Commissions of Inquiry ʻa Brisbane, ko hono tauʻi e faihala, ko hono computerize ʻa e fuʻu potungāue polisi. ʻIkai ke ʻuhinga lelei. Ka ko e, Ko hono laumālie ko ē ke computerize, ke ʻata ki tuʻa. Ko e punch pē kita ʻa e ngaahi lāunga computer ko eni, ʻosi ʻilo kātoa mai he ʻū ngaahi sekitoa, ko e ʻata ki tuʻa ē. Ngaahi nāunau pē ia pule lelei. Ko Tonga, pana mo anga muimui ʻaki ʻetau Fale Alea. ʻO ne faʻu e ngaahi lao, the anti-corruption. Ko e meʻa naʻe ʻikai ke ʻuhinga lelei kia au. Faʻu e lao, ke ʻave vāhenga ko e 5 kilu, ki he taha, ke haʻu ʻo tauʻi e faihala, lolotonga ko ia, ko e kau faituʻutuʻuni pē ʻi he puleʻanga ʻoku nau faihala. ʻAlu fatata. Ko e ngaahi faihala ʻoku ui ko e corruption ni, ʻi he fatongia ʻo e anti-corruption ni, kau ai ʻa e election petition bribery. Kau ai e ngaahi faihala. Kau ai e ngaahi criminal element ʻo e corruption. ʻOsi pē hono unseat e kau tama ko ia. Fakanofo nautolu he ngaahi. He puleʻanga pē ko ē naʻa nau ō mai fai lao, ke tauʻi e faihala. Ko e fakaʻofa taha ko ē kiate au, ʻo ne ʻikai tautolu hangē ha pae. Ko e tala mai ke toe ʻoange silini ia, ki he taha pē ia ʻenau kau tama. Feʻunga mo e 5 kilu ke ne toki tauʻi ia ke ia fai. Pea te mou fakakaukau loloto. Naʻe ʻi ai e symposium ʻa ʻEne ʻAfio. ʻO ui ki ai e kakai naʻe talanoa he fonua ʻenau felālāveʻi mo e drugs. Pea naʻe ʻalu fakatupu e foʻi symposium ko ia, ke vaheʻi ʻa e 10 miliona, ke tauʻi ʻaki e drugs. Ka ko e 10 miliona ko ē ʻoku matatau ni tukuhau e kakai. Ke tauʻi ʻaki e drugs, ʻa e kau tama pē ko ē ʻoku fai. ʻAi lea ʻa Kilisi naʻe pehē. Matavaivai he fonua ni he ʻoku ʻikai ke faitoʻo ka lave ai ke faitoʻo ke mou. Pea ne talanoa fakatātā ai. He taimi naʻe sea ai ʻa Tuʻilakepa ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Naʻa ne faʻu e tohi, ko e fakaongoongo lelei, ʻa e fuʻu drug lords mei Colombia. Ko e fakaongoongo lelei, ke ʻoange haʻane visa ke tūʻuta ʻi Tonga. Naʻe ʻikai ke faitoʻo ia ʻo moʻui foʻi lave ia. Ka kuo hake ʻuta e drugs he fonua, lave ai hoʻo fānau, hoʻo fānau. Pau nau kei ʻi he fale, ʻe tuʻu pē fonua. ʻIkai te u lave ki he fokotuʻutuʻu, he mahino kiate au ʻa e palopalema ʻoku fekuki pea mo e fonua. Ka ʻoku ou maʻu ʻe au e loto lahi ke u fakafepaki e palopalema ko eni in the eyes of the storm. Ko e ʻuhinga ia e fakalave, ka ko e hā e ikuʻanga ʻo e mau fetakai ko eni. Ko pau e ʻoa ko e ʻAfio. He ko hoku loto ke ʻi ai e solution, ke solova ke palopalema, ke fakangata e hoku tangata. Ko lau ko e taʻeʻofa. Pau. ʻE mālohi ange ʻetau ilifia. Lava fakafepaki. ʻO ha faʻahinga faihala. ʻIkai ke ngata, fakangatangata pē. Nunuʻa ko ia, ia kita pē mo e fānau. Ko e fonua ko ia. Neongo ʻene faingataʻa. Naʻe lave e lea ʻanenai. ʻOku ou falala ʻoku mou lotua ʻetau ngāue ʻoku fai. ʻIa au fakafoʻituitui. Ko e manako ʻalu au ke lotu. ʻE ke lave ʻi he ʻOtua. ʻOku ou lava sio. ʻOku ou lava uiki. ʻA e mafi mo e ivi ʻo e ngaahi lotu. ʻEna feilaulau kau. Kau e kemipeini ʻa e motuʻa ni, kemipeini faingataʻa mo e lōloa fā. Ko e te mo hanga fatoanga. Talu mei he 2021. Kemipeini he fili. Lele hopo. Kemipeini he pai-ilekisini, lele hopo. ʻE toki kau fakatuku pē hopo mo e mavahe mai. ʻA fakatuku pē Tūsite, ko mavahe mai hopo. Ka ko e faingataʻa ia ʻa e hala fononga. Ko hono ngāue ha meʻa ke tolonga mo tuʻuloa. ʻIkai ke maʻu faingofua ia. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu kimoutolu. ʻI he fakaʻapaʻapa ʻoku mou fai ki he motuʻa ni. Motuʻa taʻeʻiloa pea. Ka ʻoku ou māfana lahi hoku loto ʻi he hoʻomou tuku taimi. Feilaulau. Fakaʻofoʻofa e sio ki he teuteu efiafi. Fakaʻosi pē, ʻi ai e lea ʻa e motuʻa faʻu ʻInitia, naʻa ne pehē. In my sleep, I dream, I dream that life is a life of joy. But when I awake, I found that life is a life of service. But behold, having fulfilled a life of service, I found everlasting joy. ʻI heʻeku mohe, naʻa ku misi, ko e moʻui, ko e moʻui ʻo e fiefia. Ka ʻi heʻeku ʻā, ʻā au ʻo ʻilo, ko e moʻui fua kavea, moʻui feilaulau. Ka naʻa ku toki ʻilo kimui, he hili hono fua e moʻui feilaulau, mo e moʻui fua kavea, naʻa ku maʻu ai e fiefia ʻo tolonga. Pea ko ʻeku poupou kiate kimoutolu. Ko e hala fononga e moʻui ʻoku fou ai, ʻi he ngaahi magafa ko eni, the life of service. Moʻui feilaulau, moʻui fua kavea. Ka te ke maʻu ʻa e fiefia taʻengata ʻi hono fakakakato moʻui. Tau fakamālō kia lahi ʻaupito kia Piveni, lea fakaʻofoʻofa naʻa ne tuku kiate kitautolu. Pea ʻoku ou fakatauange pē naʻa tau ako ha meʻa lahi ʻi he kiʻi vahaʻa taimi naʻa ne vahevahe mo kitautolu. Ko e taimi ko eni, ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku toe ʻi ai ha fehuʻi, pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku toe tālaʻa ki heʻene fakakaukau, ke tau fehuʻi kia Piveni he taimi ni. ʻIo. Tokelau? Fakatulou atu. Houʻeiki. Hūfanga he ngaahi tala fakataputapē kuo ʻosi mafaki. Kae ʻatā ke motuʻa toʻa kaini ke hono fakaʻatā mai ke fai ha kiʻi fehuʻi. Pe ko ha ʻalu fakataha mo e kiʻi lea. Ko e kimuʻa pea u fai ha kiʻi fehuʻi pe ha kiʻi lea, ʻoku ou loto ke kiʻi fakamatalaʻi au. Lahi ʻaupito ʻaupito e kakai ia ko e nau ʻilo e motuʻa. Pea lahi mo e kakai ʻoku nau ʻilo. Ko e motuʻa ko eni, ko e motuʻa teka eni. Ko e motu ko ē ʻi Tonga, faingataʻa taha. Pea kovi taha. Ko e teka nei, ʻa e tamai ʻa e motuʻa ko eni. Ko e motu ko Fotuhaʻa. Motu faingataʻa. Tali. Ko e tamai mei ai. Ko e faʻē, ko e tangata ʻoku ʻiloa ia ʻi Vavaʻu Lahi, pea mo Tonga, ko Siana ko Fafamana. Ko hono ʻofefine fika nima ai, ʻoku haʻana e faʻē. Pea ko e faʻē, ko e kui ia ko e ʻofefine ʻo Fafamana. Ko e tamai e faʻē ʻi loto Kolofoʻou. Haʻa Tonga, Siana Fakavale, ʻi Kolofoʻou. Pea talu e ʻauhia e faʻē ki he motu, mo ne tanumia ai. Tanumia ai. Tanumia ai. Kau teka mai. Teka mai, teka mai, ʻalu hifo ʻo ʻave au ke kiʻi ako. ʻE fai pē, ʻo fai hono lava. ʻIkai ke ngalo kiate au e motu naʻa ku haʻu mei ai. Ko fika. Ko e meʻa te u aʻu ai ki he motu ʻo tokoni he tamai mo e faʻē. Ko e failautohi. Ko ʻeku lava pē ʻosi ko ʻeku feinga ia ʻo failautohi he motu ʻo taʻu 10. Pea ʻosi ko e taʻu 10, kuo ʻosi ko mātuʻa. Kuo lava e kiʻi kāsini, kuo lava e kiʻi suka, ʻe tokoni kinaua. Foki ʻo Tonga. Foki Tonga ʻo ngāue he ngaahi ngāue lalahi ʻa e kau pisinisi, naʻa ku ngāue he tauhi tohi, ʻōfisi ʻo 71, taʻu ʻe ua. Naʻa ku fili hono tuʻu ia au ai, naʻa ku hiki leva ki he ʻo tohi ngāue ʻi he mākoni. Pea maʻu he tama taha, pea fika ua. Tamai, Siosaia, te ke ʻalu tatali ko e māhina ʻe ua. Te mau tohi atu, te ke haʻu. ʻO Tonga toe tatali māhina ʻe ua, kuo ui interview ʻi he ʻōfisi ʻuhila. Pea u ʻalu ki ai, naʻa ko e motuʻa eni naʻe teka mai mei Fumaka, ʻane maʻu. Pea u ngāue leva ʻi he ʻōfisi ʻuhila, ʻi he taʻu ʻe tolu. ʻI he taʻu ʻe tolu kuo teka Fumaka. Toe ʻave au ʻe he ʻōfisi ʻuhila ki Nuʻusila. ʻO ako he taʻu ʻe tolu. Pea foki mai, mau ki ʻAlea. Pea naʻa ku talaange ki he tama naʻe ʻave mau ki ai, mou nofo ai, nofo koe, te u ʻalu au. Pea u hopo ʻo hao. Nofo, tatali pē ʻa e uike ʻe ua kuo hā mai mo e foʻi post ke liliu lea Māmonga. Tohi ai. ʻO hū ki ai mo e tama mei Leimātuʻa, Solosolo Tataki. Ko e hū mai ia mei he ʻōfisi, mei he fonua, faitoʻo. ʻO ma ngāue he ʻōfisi liliu lea. Taʻu ʻe hiva. Pea ka u haʻu ʻo mālōlō, pea ka u haʻu ʻosi ia ki ʻAositelēlia ni. ʻO nofo ai, pea ʻo hoko ai, ʻo maʻu ai e ngaahi monūʻia ʻo ʻAositelēlia ki heni. Ko ia ai ʻoku fiefia ka u ʻi he faingamālie ko eni, ʻo ʻi he pō ni, ʻo tuʻu ai heni, ʻo tau talanoa mo kimoutolu, fakaʻaonga kakai, fakaʻofoʻofa ko eni, ʻi he pō ni, tuʻunga ʻi he fakafofonga. Ka ʻoku ʻikai ke u, kimuʻa ke u foki ki he poini, ʻoku ʻikai ke u pehē ko e fakafofonga fika fitu eni. No, ʻikai, ʻosi ia. Kapau ko e fakafofonga fika fitu, hanga pē ke tuʻu mai pē ke lea pē kakai fitu ai ʻi Tonga. Ka, ko e fakafofonga eni ia ʻo e puleʻanga Tonga. He kuo ʻosi tō ia ki Fale Alea. Pea ko tau ʻosi ʻave lava tau kiki kitautolu ki ai, pea ko e fitu pē ia. No, ka, ko e lea ki he fakafofonga. Ko natula ʻo e kakai kātoa, puleʻanga. ʻIkai ko e fitu pē. Sa, ʻe foki ki he poini ko ē, ʻe fehuʻi. Mo e kole. Ko e kole. Ko e, kuo tapu ʻo pehē, kuo tau kau he lau. Pe ko e pehē, te ʻikai ke tau lau he kau. Kuo tapu ʻo pehē talu ʻetau tuʻu mo e fanongo, ʻa e maluʻanga moʻui ʻo Tonga, ko e lilifaʻanga ʻa e kakai muli ki Tonga. Mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Hangē ka ke mou ʻai ai, ke ʻai ai mo fakakaukau, ke fokotuʻu, he ko ena ʻoku ke tō ki ai. Ke ʻi ai ha leʻo ʻo e kakai ke ʻi ai ha fakafofonga mei muli, ke kau he Fale Alea ʻo Tonga. Ke ngaahi ʻoku mau kau he lau. Ka ʻoua ke mau lau pē he kau, ka ʻikai ke mau kau he lau. ʻAi ke mahino ʻoku mau, ʻoku ʻi ai homau ʻaho. ʻAi ke mahino ʻoku mau totonu tukuhau. Pea, ko e kiʻi kole ia, ko hono ua. ʻOku ʻikai ke u toe tokanga ki he fakafofonga tō, Haʻapai. Manatuʻi ko e motuʻa eni ia ka motuʻa Vavaʻu eni ia. Kapau te Vavaʻu, Vavaʻu. Ko e fanga kui ʻiloa ʻi Vavaʻu. Kapau te Haʻapai ʻo e, ʻoua te, ʻikai ke u toe tokanga he fakafofonga Haʻapai. Manatuʻi e fotu haʻa. Ko e taulanga ʻoku kole. Kumi ha kiʻi vaka fakafofonga kia. Kumi ha kiʻi vaka fakafofonga. Manatuʻi ʻa Haʻa Fred. ʻAi taulanga ʻai, ʻai ʻaua. Ke ʻalu atu e kakai ʻo e fonua, ʻo hifo ai ko e mafi, ʻalu ki ai, ko e mafi mali, ko Nomuka. So, ke ngaahi meʻa ʻo pehē, ʻikai tokanga ka fakafofonga. Hangē ko e fiefia he toki. Ke ʻalu hangatonu atu, ʻo ke toki ʻalu ai pē koe, toki hā meʻa te ke ʻai, ka ke tokoni, ko e fua. Ke kai ko e fitu, ia. Ko e taimi ni, ko e ʻalu fua ko. Pea, lahi e ngaahi meʻa naʻa ku tokoto fakakaukau ke fakahoko atu, ka kuo ngalo. Ka te u toki tala ki au, tala ki koni. Ka ko e ʻofa kiate koe, ʻUveni, ʻofa atu kiate au, ke tāpuakiʻi koe ʻe he Tamai Hēvani. Ko e kiʻi maama ʻoku huluhulu, pea ʻoku muimui e kakai lahi he kiʻi maama ko ia. Te nau moʻui ai, maama ai, mau fiefia ai. Mau fai melino, e fiemālie. ʻOfa atu ʻaupito, mo Sīsū Kalaisi ko e Tamai. Mālō ʻaupito, ʻEiki Lau, ē. ʻOku ou tui ko e ngaahi fehuʻi kotoa ko ē, ʻEiki Lau, ʻoku ou tui ʻoku nouti pē, sikalaipe pē mei tuʻa e friend ʻo ʻIveni, ē, toutou atu ʻIveni ki Tonga, e ngaahi fehuʻi ko ē. Ko e ʻoku fakahā mai tokotaha siʻi ngaahi faʻē, ko e hā hoʻomou ngaahi fehuʻi ko ē ngā, fiemaʻu mahalo ko moutolu te mou siʻi mavahe atu moutolu, ko mautolu te mau nofo mautolu he mo ʻIveni, pea te mau toki fai ai mautolu e mātuʻa tangata ngaahi fehuʻi, ngaahi talanoa. Ē, kapau leva ʻe ʻikai, te tau foaki ange leva e faingamālie, ko e tau lea fakamālō, tuku ʻe fai ai e houʻeiki ʻamanaki kātoa. ʻOku siʻi kole te tau foaki e faingamālie maʻa e taʻokete ʻo ʻIveni, kia Nuku ke ne fai ha lea kiate kitautolu, pea ko e lea fakamālō ʻe fai ia ʻe Kavatoai Piuta, pea ko e lotu tuku, tau fakaafeʻi ʻa Lui, ke ne kātaki ʻo fai ʻetau lotu tuku. Ue, lea ko eni. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu. ʻOku sa. Ko ʻoku talēniti e vaʻinga. Ka koeʻuhi, ko e, ʻoku mamata mai e kakai mei māmani ki he polokalama. Ko e, naʻa ku ʻai e fakafofonga ʻi afe mai. Naʻe ʻikai ke ʻai ki ha, ko e fakatalanoa politikale, ko e talanoa hā, ʻe toe fehuʻi ʻe ʻuha. Naʻa ku tali ke ko afe pē ʻo feʻiloaki mo e kakai. Ko e kakai ʻi Brisbane, nau muimui ʻi he polokalama. ʻA e feʻiloaki mo kinautolu, ʻo talanoa mo kinautolu. Ko e talanoa fakapolitikale, talamai ʻe he fakafofonga, naʻe meimei mate he, ko ʻene haʻu ʻo mālōlō mai. ʻI he meʻa. Ka ke, ka ko eni kuo, naʻe ʻeke mai he MC, pe ko e hā e pē tapu. Vahe meʻa ʻo ta manatuʻi, ko e fakafofonga ia, Fale Alea ʻa Tonga kātoa. ʻOku ʻikai ke fakatuʻutuʻunga ia ki ha taha, mo ha taha. ʻIkai. Tauʻatāina e kakai, ʻo ʻatā honau felea ha meʻa, ʻa nau lea. ʻA naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia, ʻikai ke, ka ʻoku fakamālō pē ki he fakafuofua, koeʻuhi, ʻe ʻalu lelei pē ka talanoa, ki he ʻū meʻa ko ē. Ko e ʻū meʻa kātoa ko ē ʻoku mou tokanga ki ai. ʻOku lolotonga ngāue ke fakafofonga. ʻOku lolotonga ngāue ke fakafofonga. Ka ʻoku ngāue, ko e meʻa ko ia ʻoku ngāue, ʻikai ke lava ʻo maʻu e meʻa fakaako ia. Ka ko e ʻoku fakamālō atu kia moutolu, he ko e, ka pē mai fakafofonga. Ko e ʻeke pē he naʻe haʻu e kiʻi putu, naʻa mau lava atu ai kia Selai. ʻEke atu mei he polokalama, ʻo kau mo e tāpulu ai ʻi, ka ko e pehē. ʻIkai. ʻI he tāpulu ko ē, ʻoku mau hanga. Ko e puka e tikite, pea sio ko e tikite la, ʻalu ki Brisbane, ka ne tau feʻiloaki, ko e mo e kakai ai, ʻo feʻiloaki. ʻOsi, pea ko e tāpulu ki Tonga. ʻOku fakamālō atu au, kia moutolu, ʻoku talitali lelei, ko ia pē naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha toe ʻuhinga ia, ke toe ʻi ai ha meʻa, ke toe. Fakamālō lahi atu ki he mātuʻa, he kuki, tuli, mo e kau tangata. Naʻa fai e ngāue, tau ni, pele nei meʻa pē. E ngāue ko eni. Ko e ngaahi meʻa ia ʻa tautolu, ko e ngaahi meʻa fakapulu, ko e ngaahi meʻa ia ʻa tautolu. Ko e pule lelei ia, ko e meʻa ʻa tautolu. Ko e pule lelei, ko e meʻa ʻa Sihova. Ka fakalūkufua ia. Ko e tali ui mo e ʻata ki tuʻa, ko e vahevahe tau, ko e meʻa ia ʻa Sihova. ʻAtā ia ki he taha kotoa pē, hangē ko e lau e fakafofonga. Hangē ko e lau e fakafofonga ʻanenai. Ko e tokāteline ia. Ka ko e ʻuhinga ia, ʻa e poupou ʻa e motuʻa ni, ki he meʻa ko ia. Ko e motuʻa lotu eni. Ko e ʻuhinga ʻoku poupou ai he meʻa ko ia. ʻOku lotu ka ko e muimui. Ka ko e tangi fakafofonga ʻanenai. ʻOku ʻikai ko koe. He ko e mavahe pē au ia mei he meʻa ko eni ko ʻoku tui ki ai. Ko au pē au ia mei he meʻa. He ko e ʻikai ko e ʻasi, ka ko e tokotaha ko e ʻasi. Ko e fekau ko e, ko e tangi ki ai, ko e meʻa ko e fakalea. Ko e ʻoua ke fakatele fekau ko e, ko e ʻuhinga, ʻo ko e fakafofonga, ʻoku ta. Koeʻuhi, ko e meʻa ʻoku taukaveʻi, ko e meʻa ʻoku tui ki ai ko e meʻa. Ka ʻoku, lelei ma, ka tau. Ko u kole ke u kau ai pē he lave monū ʻi he efiafi ko eni, naʻe ʻikai ke u fakakaukau au ia te u kau he lea. Ka ʻoku ou fiefia pē koeʻuhi ʻoku lahi e kakai ia ʻoku mou ʻikai ke mou ʻiloʻi au. Mou ʻilo pē ko au ko Nuku Piukala. ʻOku ou faifekau he kiʻi siasi ʻi he feituʻu ʻuta ia. Pea ko e lahi au ia ʻi he fakafofonga. Lahi au ia, pea ʻalu hoko e tokotaha, pea hoko e tokotaha, pea hoko e tokotaha, pea hoko e tokotaha. Fuʻu kei valevale ʻaupito. ʻOku fakakoloa ʻaupito ʻa e efiafi ko ē, hangē ko ia ko e fakaʻuha. Naʻe fai ʻa e fakatalanoa ki he fokotuʻutuʻu, pea u talaange ki he houʻeiki, te u tuku atu pē kia koe. ʻIkai ke u fiemaʻu ke u kiʻi ngolo he organize. Ko e organize au e talamai ʻosi puka tikite, ʻo pehē, fakafetaʻi. ʻIlo ke u sai pē loto ʻa Brisbane ia ʻo liliu holo e polokalama e fakafofonga. Fiefia lahi ʻaupito he vakai kia Siosifa pea mo Kivalu. Naʻa ku 80 tupu ia naʻa mau tukituki tamai fakataha holo mautolu ia ʻi Brisbane, lahi mautolu ki lahi mo mautolu he. Ua ia, ko e houʻeiki ia, teʻeki ai fanauʻi ia. Ka ʻoku fakafetaʻi ʻi he tāpuaki ʻa e kolo ni, hangē ko e lau ʻa e fakafofonga. Liliu lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa Brisbane ia. ʻI ai e houʻeiki ia, ko e houʻeiki ʻa māmani, ko e ʻikai toe lava ia ʻo fakatatau. Ka ko e pē feituʻu ʻe meʻa ai e houʻeiki, ko Taumuʻa ia, ko e lava kakato ia. Ko e kiʻi kaveinga ʻoku ou fie lea. Talu ʻeku ʻalu ki Tonga he poupou he tehina ko eni, ko e moʻoni, moʻoni ko e kemipeini lōloa, kemipeini fakamole. Ka toe fito kiate au. Ka naʻe ʻikai pē ke u lau, naʻa ku tui pē ki he kaveinga malangaʻi ʻe he fakafofonga. Pea ʻoku ou fakapapau ki ai. Ko e taimi ko ē naʻa mau poupou ai ʻo kemipeini ʻo ʻi tuʻa, hangē haʻamau investment ni. Fakakaukau ʻo tō ki loto, mau tangutu mei he receiving end, ʻo hangē ha pesa he pasi, ʻo tānaki. Ko e aʻu mai ki he foʻi taimi kuo tō ai ki loto, toe fakailifisia ange penipeni ia. Pea ʻoku ou pehē pē, ʻio. Mahalo, ko e moʻoni e lau, ko e tō e kiʻi kava, tatau ke ʻosi ha foʻi taʻu ʻe 5, ko e taʻu ʻe 7, ko e mālohi ia. Pea ʻoku ou pehē, ko e fakakātoa, ʻoku ou fie lea he kaveinga ko eni PATOA. Naʻa ku lele ki Tonga, naʻa ku fakaʻamu ke u lea, he ʻoku ou fanongo he meʻa ko ē hangē foʻi hingoa PATOA ia ha foʻi hingoa kovi ʻaupito. Ko e tupu pē ia mei he kau poupou ʻa e PATOA. ʻOku heka atu, ʻoku ou ʻalu ki Tonga. Ka ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe haʻu ʻo tali au, ʻoku ou heka pē ki siʻi au. ʻOku ʻikai ke u tala ʻe au. Toko vale no, mau ʻapi, ʻo kau ʻa e tekisī. Ko e tekisī ko ē naʻa ku heka ai he ʻalu ko ē he fili, he 2021. Ko e tekisī tatau pē ia naʻa ku toe heka ai, ko e talanoa politiki. Ko e tama ia ko ia, ia mei tafaʻaki ʻe taha, ka na ma talanoa lelei. ʻO vale tamasiʻi ko tale, ʻoku ke ʻilo hoʻo talanoa ko ena, ʻoku tui ia ki he pule lelei, ʻoku tui ia ki he vahevahe taau, ʻo tale. Masi, ʻo talanoa ko ena ko e fuʻu PATOA ko ē. Hangē ko e kiʻi tali ʻe ia PATOA. Naʻe pehē pē ʻa e lava mai ʻa e minisitā. Fakamatala pē meʻa tatau tali. Masi minisitā. Ko hoʻo fakamatala ko ē ko e PATOA. Ko e pau ko ē ʻoku ou toe fanongo, ʻoku ou talanoa pē meʻa tatau. ʻOku ʻikai ke fie pe ʻikai ke PATOA, ʻoku ʻikai ke tū, ka ʻoku tuʻu holo pē ʻi loto. Ka ʻoku tui, ka ʻoku tui ia ki he pule lelei. ʻOku tuʻu ia ʻo ʻofa ki he masiva. He ko e lele pē ki faikava. ʻOku ʻi ai ha taha ʻoku lava mai mei Tonga. Ko e feinga pe ko e hā. Ko e ala pē, ko e fuʻu taki ko eni ʻe tū, ko e fuʻu PATOA pē mo ia. He ko e meʻa ia ʻoku fai he ʻana Kalaione, ko e ʻa e kiʻi palupalu, naʻa ku lī ai. Ko e kaveinga ia PATOA, ʻoku fakamuitupu e kaveinga PATOA, ko e kaveinga fakaʻotua ia. Pea pehē leva ʻo tala ia ʻe Luke. Fekau ʻuluaki, ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa ho loto, ʻatamai, ivi, laumālie. Pea ko hono ua, ʻofa ki ho kaungāʻapi. Sai, ka ʻofa ki he ʻOtua, tala mai ʻa e taha, te ke ʻofa fēfē ki he ʻOtua, ko fē ʻOtua? ʻIkai ke lava ha taha ʻo tala mai ko fē ʻOtua. Ke ui ke tau ō ʻo ʻave ʻetau ʻofa, he ko e fekau ia. ʻOfa ki he ʻOtua. Pea tau kumi ʻOtua, ko fē ʻOtua, ke ʻave ki ai ʻetau ʻofa. ʻIkai ke lava ha taha ia. ʻIkai ke. Ko fē, ʻi hē, ʻi ʻolunga, ʻi māmani, ʻikai. Ko e ua ko e foʻi fekau. Ko hoʻo ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Ko e fakamāʻopoʻopo ko ē, ko e ʻaho ko ē fakamaau, ko e fekau eni naʻe tala ko ē ʻe Sīsū. Hono vahe e fanga sipi, pea mo e fanga kosi. Pea ko e tala ē, ko e ʻuhi ko kimoutolu, naʻa ku ʻi pilīsone, naʻa mou ʻaʻahi ai. Naʻa ku ʻi falemahaki, naʻa mou ʻaʻahi ai. Ka ko kinautolu ko ē ʻoku laku ko ē ki he ʻapi. Koeʻuhi naʻe ʻikai ke. Pea ko e nau fai hono, ne anga fēfē ke mau fakahoko ʻa e meʻa ko ia. Naʻe teʻeki ai ke mau, mo mautolu ia ʻo mamata kiate koe. Ko e tali ia naʻe fai ʻe Sīsū. Ko hoʻo ʻofa ko ē ki he taha ʻoku siʻi hifo ia. Ko hoʻo ʻofa ia kiate au. Ko ia ko e meʻa ʻoku ou tui ai ko e kaia. Mou laukauaki e PTOA, he ko e meʻa ia ʻoku fakaʻotua. Ko kinautolu ē ko ē ʻoku nau kē mo taukape holo, ka ko e kau PTOA. Ko e meʻa foʻi tui ia. Ko e pehē principle ia, ko e PTOA. Ko e meʻa ē, ke tau ʻalu, ʻo tau ʻalu fie tangata, pea tau talanoa, ko e kakai kitautolu, tau maʻu ʻa e ʻofa fakaʻotua. He ko e kātoa Tohi Tapu ke ta atu ki fakapulipuli mai. ʻOku tatau kātoa mei Sēnesi ki Fakahā. Pea mo ʻofa. Ka toʻo kātoa ka ʻai pē ʻa e ʻofa ko e ʻOtua ia. Kapau te tau toʻo mai ʻa e ʻOtua, ʻo iku ka ʻofa, ka ke toe hano ke kehe. Ko ia, ko e fakaʻamu ia ko e fakalotolahi kiate kimoutolu. Fakatauange ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi, fakamālō atu ki he tafu, kimoutolu hono organize, ʻo fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama fakafoʻou ko ē. Fakaʻamu pē, ʻe lava mai ʻa e fakafofonga, sio ke ngāue mo e, ʻoku kei tokolahi ʻaupito pē ʻa e kau poupou, ko e tui, hono puleʻi lelei ʻa e tukuhau ʻa e fonua. ʻOku ou tui ko e meʻa ia te ne hanga ʻo taʻofi ʻa e tāufehiʻaʻaki, ko e meʻa ia te ne taʻofi ʻa e fefakavahavahaʻaki, ko e tau feʻofaʻaki pē, koeʻuhi ko e ʻuluaki fekau ia naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, fakatauange ka tau katuʻu ʻi he efiafi ko eni, tau tuku pē mo e ʻEiki. Ka tau ō ʻo moʻui, moʻui ʻaki ʻa e ʻEiki. Moʻui ke hā e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi, he tau moʻui ʻi ha feituʻu pē ʻoku tau fononga. Leveleva e malanga. Ko e ʻEiki ʻofa. Mālō. Mahalo ko e ngataʻanga ia ʻetau polokalama ki he efiafi ni, pea ko e moutolu pē siʻi ngaahi faʻē ko e tau leveleva ai pē ia ʻetau ngataʻanga ʻetau polokalama ki he efiafi ni, kapau ʻe ʻi ai ha meʻa te tokanga ki ai. Sai, ko e fakaʻosi ko eni ko ʻetau polokalama. Fakaʻosi ʻeku vahevahe piokalafi ʻe tokotaha ko eni. Sai, ko Piveni, maʻu hoa Piveni. Ko hono hoa, ʻoku toketā ʻi he kau ʻepisekōpale ʻa Fisi. Pea ʻoku ʻi ai ʻene fānau, ʻe fānau ko ena ʻa Piveni ʻoku ʻi he toko nima, ʻa ia ko e meʻa pē ʻoku ou manatu, pau ʻe he fānau ko e kiʻi konga pē naʻe sea mai he tokotaha kiate au, pea ʻoku ou fiemaʻu pē ke tau vahevahe ki ai. Ke tau ʻilo ki he anga e fua ʻa e ngāue ʻa e tokotaha ko eni. Ko e tokotaha ko e lahi taha fānau ʻa Piveni, taʻu tolu ʻi he fakasōsi ʻi he ako lao. Pea naʻe hoko ia ko e dux ʻi Saint John, ʻi Levuka ʻi Fisi. ʻA ia ko hono hingoa ko Kelepi Brian Piukala. Hoko ki ai ko Sefolosa Piukala, naʻe dux pē mo ia ʻi Edson High School, 2015, pea ʻoku ne toketā ki ai ʻi Tonga. Hoko ki ai ko Keisa Piukala, naʻe dux pē mo ia ʻi Edson High School. Pea naʻe maʻu hono mataʻitohi ʻi he lao. Hoko ki ai ko Makeleta Piukala. Pea ʻoku hoko ia ko e tokotaha ʻi he toketā ʻi Angeto, pea ko e, ʻa ia ko e fakamanumanu fanga fakatapu. Pea hoko ki ai ko e tokotaha ko Catherine Piukala, maʻu hono mataʻitohi he civil engineering ʻi he aviation, pea ko ia ʻi Kōlea. Pea mo e tokotaha ko Nancy, ʻa ia ko e fānau ohi eni, maʻu hono master ʻi he IT, pea ko e fakaʻosi ko e kiʻi tokotaha ko Bill, maʻu hono mataʻitohi master pē mo ia ʻi civil engineering. Mahalo ko e fakaʻosi pē ia ko e puipuituʻa ia ki he ngāue ʻa e tokotaha ko eni. Mālō ʻaupito. Tau fakaafeʻi leva ʻa Pauki, ka taku mai ʻa e fānau ʻo Lotu. Pea tau mātuku. Fakamālō lahi ki he Tafu, fakamālō lahi ki he tokotaha ko eni mei Viponi, siʻi lava mai ʻo live stream ʻetau polokalama ʻe ʻope, ʻo siʻi foki e polokalama. Tokolahi ʻaupito e kakai naʻa nau view e polokalama. Pau. ʻIo. ʻOatu e fakamālō lahi. ʻIa, siʻi ngaahi ʻai kotoa. ʻIa, ko e fakamatala ʻa e mālō lahi ʻia Fāmau. ʻIa, ko e fakatonga. Fakatonga lilo. ʻAi, se ko e ta, e sa ta ta. ʻAi, ko e moutolu hono kotoa. ʻAi, ka ko ngā ko e. ʻIa, ʻo vai, ʻo mai, ʻo tāma ko eni ki kau ai, ka ko lava ke tāpuaki. ʻE ʻEiki ke ua mai pē ha veesi ʻe taha. ʻIa, ʻe tāpuaki. Naʻe ʻamu Sīsū ʻa e lotu lelei, ʻo kakato ki he laumālie, ki he laumālie. ʻO Sīsū, ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai ʻaloʻofa. Mau hanga atu ʻi he efiafi fakaʻofoʻofa ko eni kiate koe. He ko e ʻOtua koe ʻo e ʻofa. Ko e ʻOtua koe ʻo e fakamolemole. Ka ko hoʻo meesi, mau kei ʻaʻeva ai ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻI he kamataʻanga naʻa ke folofola ke maumau noa mo e lala, ke maama mai, ke maama. Fakafetaʻi homau laumālie he efiafi ko eni, mau ʻilo fakapapau ʻetau kaungā kau ʻi he polokalama ʻo e pō ko eni. Talamai ʻe he punake, naʻa ke haʻu mo e lotu lelei. ʻO mau lava ai ke mau fakamolemole, ke mau fakakātaki. Fiefiaʻanga he pō ko eni, mau kaungā kau, pea mo e fakafofonga ʻi he fitu ʻo Tongatapu. ʻIa, ʻi he anga fēfē, ka mau ʻilo ko e fokotuʻutuʻu pē ʻa hotau ʻOtua. Ka ʻoku ʻi ai, ʻoku fiefia e kāinga kātoa ʻo Brisbane. He kuo mau fetaulaki mai ʻi he efiafi ko eni, ʻe lava ke mahino kiate kimautolu ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu, ʻa e ngāue ʻoku ke fai. Mau kole atu Sihova, ke ke hoko pē ko e takimuʻa, ke ke huluhulu ʻi he fononga ʻoku ke fai. Hangē ko e lea ʻoku ta ka ko e freedom fighter. Ka mau fiefia ai, ʻi hoʻo ngāue ʻi he moʻoni mo e totonu, ko e meʻa pē ʻe ʻiloʻi ai hotau fua. ʻEiki, ko kimautolu eni ko e fānau mau ʻalu atu. ʻOku ʻikai te mau ʻilo pe te mau tuʻu mei fē. He talamai ʻe he folofola, kuo ʻamusia e manupuna ia kuo ʻave ʻa ʻene fānau ki he ʻesi feilaulau. Mau tui fakapapau ko e kamataʻanga ia ʻemau fononga. ʻOku pehē ʻemau fiefia he pō ko eni. Ko e kamataʻanga e fononga e fakafofonga fika fitu. Ka mau fiefia ai ʻa Tonga kotoa pē ʻi he ngāue ʻoku ke fai. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu he pō ko eni. ʻIa ko kinautolu kotoa pē naʻe kamata vela he pō ko eni. Mau kole kiate koe ke ke fakafoki mai ki he ngaahi ʻaʻana pē. Pehē foki ʻemautolu hono kotoa, ʻomi homau tāpuaki fakaʻukuʻufua, homau tāpuaki fakafoʻituitui. ʻO ʻi ai ha taimi te mau mātuku atu ai, ʻe Sihova, ʻave muʻa kimautolu ki homau ngaahi tokanga. Fonu kimautolu ʻi he pongipongi ke lava ke mau tali ʻa hoʻo mālōlō. Ko e hake atu he efiafi ni, mau kole kātoa e lelei, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOfa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻofa ʻiate kimautolu ʻo tuku. ʻĒmeni. Sai, mālō ʻaupito. Pea ʻoku ʻomai e kole, kole fakamātoato, siʻi ngaahi faʻē, ʻoku leva te mou mātuku. Kau kiʻi fakamaau e konga ko ena, kae mahalo hoko atu pē ka fakakoni ki he ʻilo kava. ʻE pau, mou haʻu pē tēpile taha pea tēpile ua. Tēpile ua, okay. Mau fakamaau mautolu e uike ko ē. Ē? ʻAlu ko ia pē, ko e mahalo naʻa, ko ʻilo mahalo. Fakamālō atu, mālō atu mo e meʻa mai e kau polokalama ko ē naʻa tau tali atu eni ʻi loto Brisbane. Ko e kole fakamolemole kiate kimoutolu kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi lea, ha ngaahi meʻa ʻoku uesia ki ha taha. Ko e kole fakamolemole mei kimautolu e timi ʻa e V-Point live stream. Ko e tama ke mou maʻu ha efiafi lelei, efiafi ni. ʻOfa atu kiate kimoutolu hono kotoa, mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu.